Nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Nyang keulhèe, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan jeuet. Nyan jeuet tawoe. Lôn bahasa inoe hana gèt jeuet. Apabila ada istilah yang lôn sampaikan ke ibu bapak yang kadang ibu bapak kureueng muphom, nyoe ka mulai ju biôh-biôh boh. Atau hana muphom, nyoe na hal nyang lagèe nyoe teupaksa-paksa ju beumuphom. Mangat peugah seuleusai buet nyoe malam nyoe. Dah ya, nyoe tamulai ibu bapak, sabab tanyoe hana trép malam nyoe siat. Insya Allah, poh 11 lewat 15 eunteuk bèk na lé manusia inoe. Insya Allah ka tawoe mandum. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nyoe biôh ilèe tanyoe ulang kaji kakak, abah. Di ketika Allah ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe yang mulia di Jazirah Arab, yang kala itu kakak abang umat manusia sudah sangat amat jauh melenceng daripada aturan Allah. Di zaman jahiliyah, nyang han tusoe soe pencipta dan siapa yang dicipta. Bak watèe nyan ibu bapak, Allah piléh sidroe ureueng inong nyang na di Jazirah Arab bernama Siti Aminah. Kemudian seuneulheueh nyan Allah meletakkan rasa di batin Abdul Muttalib. Ingat ya, na geupeuduek rasa bak batin Abdul Muttalib, kon bak Abdullah. Rasa apa itu? Yaitu rasa Abdul Muttalib sangat berkeinginan untuk geupeukawen putra bungsu beliau yang bernama Abdullah. Jadi, rasa nyoe keuh nyang setiap malam menghantui Abdul Muttalib. Keu jeuet geupeuduek rasa nyoe dalam batin Abdul Muttalib, karena Allah tahu dan Maha Tahu bahwa Abdullah tak lama lagi tinggal di dunia yang fana nyoe. Sementara nur baginda Nabi geutanyoe, ketika itu Allah titipkan kepada Abdullah. Jadi, apabila telat geupeukawen Abdullah nyoe oleh Abdul Muttalib, maka nanti nur itu tak akan pernah berpindah ke mana-mana. Oleh karena demikian, ibu bapak, bak watèe nyan umur Abdullah relatif muda sekali. Ketika itu beliau berusia, satu riwayat, 18 tahun. Ketika bak umu 18 thôn nyoe keuh geupeukawen Abdullah nyoe dengan Siti Aminah. Kenapa? Karena rasa yang sudah tak terbendung lagi di batin Abdul Muttalib. Geuhôi Abdullah, "Nak, lôn tuan ayah, maukah engkau, Nak, bila seandainya ayah ingin nikahkan kamu? Meunyoe yah peukawen gata meutuwah, peue tatem?" Geujaweueb lé Abdullah watèe nyan, "Ayah, bila pernikahan itu yang terbaik menurut ayah untuk lôn ayah, maka saya terima dengan lapang dada." Bak watèe nyan, datanglah Abdullah bersama Abdul Muttalib pergi melamar Siti Aminah bak Wahab. Singkat cerita, ibu bapak, mangat bagaih lheueh, mangat bagaih selesai buet tanyoe. Pinangan daripada Abdullah bersama Abdul Muttalib ini tak ada halangan apapun. Diterima dengan baik oleh Wahab ketika itu. Setelah itu semua terjadi, meukawen keuh Abdullah bersama dengan Aminah. Menikah Abdullah bersama Aminah. Jadi, watèe meunikah Aminah ngon Abdullah, Abdullah dengan Aminah, kalau tabaca dalam riwayat, adat di Jazirah Arab watèe nyan, abang, ibu, lôn tuan ban bandum, itu hampir-hampir sama ngon adat nyang na bak tanyoe di Aceh. Watèe nyan, watèe nyan. Meunyoe jinoe lôn teupeue, sabab hantom lôn jak lom awak nyang meukawen. Nyoe watée nyan, adat nyang na di Jazirah Arab nyan hampir sama dengan adat nyang na bak tanyoe di Aceh. Jadi, watée meukawen yah Nabi ngon Siti Aminah, yaitu ibunda Nabi tercinta yang mulia, lheueh kawen, lheueh gatit, lheueh nikah, ketika itu Abdullah tinggal di rumah Wahab. Jadi, watée jameun nyan kakak abang, linto tinggai rumoh dara barô. Ha, meunan. Dara barô geutanyoe nyoe inoe kan? Teungku linto tinggai rumoh dara barô. Kalau kamoe Aceh Selatan, dara barô. Ka janji tanyoe bunoe nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Ya. Jadi, linto tinggai rumoh dara barô nyoe kakak abang tuan ban bandum, bahkan pada masa kita di tempat kita, di negara kita pun demikian. Geutanyoe inoe di gampông tanyoe nyoe kakak dara barô. Kenapa weh-weh ya? Lakée meu'ah bang nyang mantong tinggai rumoh tuan, boh, lakée meu'ah. Lakée meu'ah, lakée meu'ah bang, lakée meu'ah. Bukan sebenarnya saya ngejek kalian, dah. Tapi itulah kenyataan realita, fakta, bahkan survei membuktikan. Kira-kira kan? Jadi, tanya di Aceh, ramé lagée nyang rata-rata tanyoe. Limong boh aneuk mantong, tapi-tapi rumoh tuan. Kadang-kadang tuan tanyoe ka degé cit, geutanyoe mai tanyoe pura-pura tulông. Kayée nyoe abang-abang nyang ka na limong-limong boh aneuk, ka jeuet mina laju. Bék lé meulapoh-lapoh inan. Na teumpat laén. Lakée meu'ah, bang, lakée meu'ah. Seubeutôi jih malam nyoe, lôn pribadi mantong tinggai rumoh tuan jih. Tapi lôn barô dua aneuk lôn, na harapan lhée teuk. Barô lôn mina. Nyoe nyang ka limong-limong, mina. Hana kutuho mina teungku kiban. Péng lôn gohlom na, teumpat tinggai gohlom mapan, teungku, bagaimana saya mau pindah? Saya bawa istri dan anak-anak saya nantinya ngekos, kemudian hana ngon peue lôn jok péng bayeue kos. Lôn sewa keudè, hana ngon peue lôn jok bayeue sewa keudè. Nyang model lagée nyoe kiban teungku, nyan tinggai di rumoh tuan sampai meuninggai. Kan beutôi-beutôi lé. Dan tanyoe tuan-tuan, kalau seandainya meulintée nyang kureueng mampu, jangan paksakan diri kalian meminta mereka untuk meninggalkan rumah kalian. Ya nyan, sayang tanyoe, sayang. Tinggai ju, Bang, tinggai ju. Bék na mina. Tinggai ju, Bang. Di kamoe maklum, kamoe tuan-tuan maklum keadaan awak nyoe, maklum. Tapi, meunyoe tapeurati, tapeualoh-aloh abang lôn tuan ban bandum, beginilah kasih sayang mertua kepada menantunya luar biasa. Ci ka kalon, aneuk gobnyan geujok keu tanyoe. Teumpat tinggai disediakan. Bahkan, nyoe minta maaf kak meunyoe na keujadian, ya. Bahkan, meunyoe ka ramé that meulintée tinggai di rumoh, ya, mak tuan ngon yah tuan lam gumi padé u likot keudè geuh. Meulapoh-lapoh di likot dua-dua geuh. Pakon geutem lagée nyoe agar menantunya itu bisa mangat, agar menantu dan anak cucu-cucunya itu biar tenang. Dubnoe sayang mak tuan dan yah tuan tanyoe geutanyoe. Oleh karena demikian, abang lôn tuan ban bandum, memang berbakti kepada orang tua dan kepada mertua itu jauh berbeda. Berbakti bak mak ngon ayah kandong geutanyoe, itu jauh berbeda dengan berbakti kepada mak dan ayah kandong inong geutanyoe. Tapi cobalah, kalau tak pun kita samakan di antara mereka itu, dak jeuet beutakalon cit. Meunan. Ya kan? Beubisalah geutanyoe berlaku adil seorang menantu. Lagée nyan. Peutimang-peutimang. Dan tanyoe nyang tinggai di rumoh tuan adé, tanyoe nyang mantong tinggai di rumoh tuan abang, jaga baik-baik nama keluarga mertua kita itu. Jaga beugét nan baik keluarga mak tuan ngon yah tuan tanyoe. Jangan watèe tanyoe ka tameunumpang inan tapeumalèe mak ngon ayah tuan tanyoe. Cara jih kiban teungku meunoe, nyoe tuan adék-adék lôn ilèe nyang ban-ban meukawen tadi. Ni musti kalian tahan, musti kalian jaga. Beugèt. Apabila saboh masa, ingat ya, apabila saboh masa singoh tanyoe paké lam kama ngon inong tanyoe. Sebab kata paké nyoe cina jih. Saboh masa kadang tanyoe salah paham, atau inong salah muphom. Jeuet keu paké tanyoe lam kama, lam keuluwarga, lam kama tanyoe ngon inong tanyoe. Ingat beugèt adék, seusakét apapun até tanyoe, seuweuh apapun até tanyoe, bèk tateubiet dari rumoh tuan teungoh-teungoh malam. Bèk seupôt pintoe, buka pintoe, seumpom pintoe, peuudép honda beurangkat bèk. Peuteuh. Sakét até lôn teungku busu. Su'um dada lôn teungku boh es batèe biôh. Bèk teubiet. Pakon bèk teubiet teungku, meunyoe ka tateubiet sigoe adék, nyang ukeue singoh teukeudi karu tateubiet lom. Karu lom tateubiet lom, paké lom tateubiet lom, paké lom tateubiet lom, paké lom tateubiet lom, paké lom tateubiet lom. Ketika ka sabe-sabe tateubiet, maka terbukalah aib daripada istri kita kepada orang lain. Ketika gob laén jiteupeue aib dan kekurangan inong tanyoe, maka ketika itu, abang, adék, hilanglah fungsi kita seorang suami sebagai penutup aib bagi istri mereka. Bak watèe nyoe ka tapeumalèe keuluwarga mak tuan ngon yah tuan. Bèk teubiet, peuteuh. Keujeuet na paké teungku, paké nyoe cit na barang gajah na. Bèk tanyoe ngon inong tanyoe adék. Tanyoe ngon adék kandong tanyoe nyang lahir dari satu rahim. Kemudian dibesarkan di lingkungan yang sama oleh orang yang sama. Itanyoe pun bak watèe nyan na paké. Apatah lagi ketika berkumpul dua orang manusia yang lahir dari rahim yang berbeda, dibesarkan dengan keadaan yang berbeda. Wajar-wajar na silap, na salah. Tanyoe tapeuteun. Jangan kalian menyangka kalian mantong nyang meupaké. Kamoe teungku meupaké cit. Paké cit teungku, hana patéh ujoe tanyong bak inong teungku. Makcik mantong paké ngon cék makcik, rapit malam. Rapit malam jih. Bèk tapike meunyoe ka teungku keunong kupiah, keunong bajèe koko, na ija kong lagèe nyoe. Hana meusyaitan. Raya panyang meugulé dada syaitan. Semakin tinggi status sosial seseorang, semakin besar ujian yang datang. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Cit ka meunan jih. Cuman kamoe keuteuk meupaké nyang teungku-teungku nyoe kan. Hana raya-raya su. Malèe kamoe, teumeunak-teumeunak jih. Teumeunak jih. Cuman hana raya su, pakon hana raya-raya su. Kamoe malèe. Kamoe nyang pun. Tes satu, dua. Udép, kamoe nonton udép. Entah, lalu peugah haba lagi. Tes satu, dua. Oh ya, bunoe hana jeuet udép. Tes. Buka air tu. Lagi nyoe? Ada? Ada? Ya? Ha, dah. Lakèe meu'ah, kakanda sound system. Mungkin silap kalau pada lampu tu. Pun dah jawab pun. Tak teringat awak ni, tak teringat. Oke, dah. Kamoe malèe. Pakon? Kamoe peumateri majlis taklim, kamoe nyang khutbah nikah, kamoe nyang kadang-kadang dakwah, kamoe nyang kadang-kadang eunteuk baca khutbah Jumat, kamoe nyang kadang-kadang eunteuk puwoe gob mupaki, peuaman gob teumaleuek. Lheueh nyan kamoe teumaleuek, koh hana mangat sagai. Jadi kurang indah, tidak etis rasanya. Maka kamoe nyoe kadang-kadang ibu kamoe beutôi-beutôi. Inong kamoe muphom cit, watèe paki gobnyan lagèe nyan cit tu nyan. Ubit. Hana rayeuk-rayeuk. Jadi, paki nyoe sebenarnya memang ada itu. Memang na. Keu jeuet geupeugot paki lé Allah Taala tuhu. Padahai dak geupeugot bahagia mantong. Bèk na paki lam rumoh tangga. Kon mangat tabina rumoh tangga bahagia, mendidik anak-anak yang saleh dan yang salehah di masa yang akan datang. Untuk apa geupeugot paki lé Allah Taala? Geunyoe adik ibu. Geupeugot paki lé Allah Taala, setiap ciptaan Allah itu tak ada yang sia-sia. Geupeugot paki lé Allah Taala lam rumoh tangga, itu ada dua hikmah terbesar yang kita dapatkan di sana. Pertama, geupeugot paki lé Allah Taala pada ketika itu Allah sedang mendidik kita, mengajarkan kita untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang dalam hal menyelesaikan masalah. Makanya saboh keuluwarga paki, silap inong, silap agam, teungoh paki, beusadar tanyoe adék, beusadar tanyoe abang kakak, bahwa bak watèe nyan secara langsung Allah teungoh geupeurunoe tanyoe untuk lebih dewasa dan untuk belajar menyelesaikan masalah. Sebab nyoe kon teori, ini praktek langsung. Meunan. Nyang keudua, hikmah mupaki, nyoe tatem kalon-kalon. Allah ingin geupeurasa bak tanyoe bahwa bahagia itu nikmat daripada Allah. Nya, meunyoe lam rumoh tangga kakak abang hana paki, hana meunyum bahagia nyoe nikmat Allah. Terasa hambar. Di ketika hana meunyum bahagia nyoe nikmat Allah, bak watèe nyan tuwoe tanyoe bersyukur kepada Allah. Ketika tuwoe tanyoe bersyukur, bak watèe nyan keunong ayat, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nyoe awak nyoe syukur kepada nikmat lôn, lôn tamah. Meunyoe awak nyoe kufur, hana tem bersyukur kepada nikmat lôn, azab lôn singoh peudeh singoh di akhirat. Allah ingin kita bersyukur atas namanya nikmat bahagia yang Allah berikan kepada kita. Meunyum bahagia nyoe nikmat daripada Allah ketika lheueh paki. Sama lagèe contoh. Meunyum nikmat sehat nyoe pemberian Allah dan mangat nikmat sehat ketika sakét. Meunyoe sehat sabe tanyoe adék, hana meunyum mangat nikmat sehat nyan. Inoe keuh keuneuk geupike lé Allah bak tanyoe, "Wahai hamba Lôn, nyoe Lôn peusakét gata meutuwah. Keupeue? Agar gata tateumeung rasa pakimangat sehat, keumudian nyan beutateupeue bahwa sehat nyoe nikmat dan pemberian Ulôn." Meunan, lagèe nyoe keuh paki lam rumoh tangga. Agar kita dapat merasakan nikmatnya bahagia berumah tangga itu sendiri. Kalau hana mangat berumah tangga nyang hana paki. Jika meunan, contoh, meunan phon tameupaki, uroe phon tateumeunan. Mak raya ka uroe, mak raya ka uroe, mak raya ka uroe, mak raya ka uroe. Oke. Paki ngon lakoe tanyoe, lakoe paki ngon inong nyan hana peugah-peugah haba lé. Uroe phon hana peugah-peugah haba. Kalon han peugah haba that. Uroe keudua ka mulai kalon, tapi hana peugah haba. Uroe phon pintoe kalon laén. Lakoe lagèe nyan jih. Uroe keulhèe ka mulai peugah haba, tapi pakai perantara aneuk. Nyoe ka na aneuk. Nyang tuwoe eungkôt rambeue. Tahu rambeue? Rambeue, rambeue tu ni? Ha. Geupuwoe rambeue lé ayah, kheun bak aneuk, "Nyoe kayue peulemak bak mak kah, Bu." Padahai mak jih na. Peulemak jih. Kayue mita boh bu bak ayah aku. Padahai yah jih na. Tapi pakon ngon aneuk, karena nyoe gohlom gèt timang lom. Maka tanyoe bang nyang umpama jih na tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe atau u rumoh ngon tanyoe, nyang syedara atau ngon tanyoe nyan nyang teungoh jipeugah haba ngon inong gobnyan pakai perantara aneuk, nyan bèk paih geubi. Wow! Iga teungoh mupake. Bèk ngèk-ngèk keunan. Nyan, nyan, nyan. Nah, u Uroe keupeuet ka mulai peugah haba, tapi hana kalon. Nak kaya kalon inong, ha. Kali buah bijéh ka. Ka tu awak ya mulai kalau. Teulak dah gojak, teulak biu. Nyan peugah haba ka, tapi hana kalon. Uroe keupeuet. Uroe keulimong ka mulai peugah haba lagèe biasa. Uroe keunam, ha, terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Ha, gitu. Yang nggak ngerti, diam-diam aja lah. Nah, kamu yang ka tuha-tuha nyoe yang mubuh. Dah? Jadi, kapan kita merasakan nikmatnya bahagia itu? Ketika paki. Maka meunyoe keuneuk rasa mangat bahagia, beuleueng paki. Nah, ya. Nyan kan, nyoe adik-adik, meunyoe paki ngon inong teungoh di rumoh tuan, bèk teubiet, peuteun. Itu nak lôn tunggu slow. Kadang-kadang lam lagèe nyoe, bèk ka inoe, ka woe rumoh kah di kon, lam lagèe nyoe. Awai kubang tanyoe iboh bang yang ni peugah han sakét tak até nyoe. Kiat nyoe, bèk ka inoe, ka woe rumoh kah ni. Nyai tanyoe agam nyoe, dek, kon tanyoe agam. Ingat tanyoe agam meulakoe beumeuagam. Jangan lebai. Itu. Sebab na lagèe nyoe, na siteungoh agam nyoe watèe mupaki ngon inong mo, mo, mo. Nyek-nyek kali kalian. Jangan lebai. Tanyoe teuka mupaki ngon inong, inong nyan bawahan tanyoe, tanyoe imamnya, dia makmum kita, jangan nangis. Jangan siteungoh agam lagèe nyan. Tak woe mak kau ni, bèk ka inoe. Woe mak dulu, tak woe mak kau. Lebai. Iji kon meunan tanyoe agam, tanyoe agam, tanyoe lakoe beumeuagam. Walaupun ubit. Agam. Keulinong nyoe, bèk ka inoe. Bapak cuba. Woe rumoh kah ni? Mana rumoh kah? Nyoe rumoh lôn, pak rumoh kah, rumoh yah aku. Ilôn kuakad nikah, rumoh yah kah, rumoh kah? Nyek-nyek dah, aku biar aja lah kan ni. Cok bantai, miyueb, bèk poho. Cok bantai, miyueb. Beungoh teubiet. Jadi nanti keluarga kita tak ditengok oleh orang lain ada kecenderungan di sana adanya. Terjagalah keluarga mertua kita. Nyoe seubeutôi jih PR bagi geutanyoe lakoe atau meulintèe nyang mantong tinggai di rumoh tuan. Bèk woe rumoh mak tanyoe. Ulôn teungku kon hai putih, teungku kupudé honda, woe rumoh mak lôn teungku. Bèk! Keujeuet bèk teungku. Meunyoe mak tanyoe ka geuteupeue tanyoe paki ngon inong tanyoe sampai tateubiet dari lam rumoh, seiring waktu berjalan, kasih sayang seorang menantu, seorang mertua kepada menantunya akan berkurang seiring masa itu juga. Jadi kiban cit teungku, bèk woe rumoh mak. Bèk peugah-peugah bak mak tanyoe paki. Aib daripada istri, penyakit nyang na bak inong, bèk takheun bak ureueng laén, apalagi kepada keluarga kita sendiri. Pendam di batin kita. Ini ciri-ciri suami yang dewasa adanya. Bèk hana masak. Boh manok iruboh lé inong pi peugah bak ma. Nak indah kayak gitu. Pendam, beutôi. Kita pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Beusadar bak posisi tanyoe. Bèk biôh silap inong peugah bak mak, biôh silap inong peugah bak kakak, biôh silap inong peugah bak adék. Oh ya Allah ya Karim. Saboh masa singoh nyoe akan meucre, akan pisah gaséh sayang, meutabu gaséh sayang, berkuranglah harga menghargai dalam keluarga tanyoe dan keluarga inong. Ada kiban cit teungku peudeuh. Paki ngon inong, bèk peugah bak mak tanyoe. Ilôn kuwoe rumoh mak lôn teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn, lôn lheueh mupaki ngon inong lôn teungku, nyan jeuet teungku. Han jeuet. Meuhana kupeugah teungku, dak han tapeugah geuteupeue. Nyoe tanyoe inong kawin keunoe. Peue nan gampông ibu? Lam Beureueh. Lam Beureueh. Tanyoe lam Beureueh Bang lé. Kawin keunoe. Teungoh malam paki. Taseutôt honda tawoe di Bang lé. Atau tawoe keudeh Beunun. Tuh, kemudian teungoh malam keudroe pintu. Moh mak lé. Assalamualaikum. Salam. Buka pintu lé mak. Buka keuwau. Hana di mak, kawan, kau na éh rumoh mak, teuingat lôn keu mak, maka kuwoe malam nyoe. Teulat ka kawan? Teulat teuingat mak. Dah pergi. Teulat teuingat mak, maka kuwoe teulat. Kamoe u dalam, até geutôp pintu lé mak nyoe, peue keu até mak nyoe, pasti paléng mupaki ngon inoe. Keuji geuteupeue lé mak nyoe, mak nyoe, nyoe cit buet awai, wayah nyoe. Ini kan pengalaman yang menjadi pelajaran bagi dia. Maka bèk woe, jangan kalian pulang. Betul-betul nanti. Dah, mari kita ke persoalan dasar. PR kita seorang menantu yang menanti di rumah tuan, jaga keluarga mertua. Dan jangan lupakan ibunda kita, itu ingat baik-baik. Ibunda itu segala-galanya bagi kita. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Singkat cerita, dawa bak thot noh, lheueh lhèe uroe Abdul Muttalib, Abdullah bersama Aminah di rumah Wahab. Ketika itu dibawa pulanglah Aminah ke kota Mekah, ke rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib. Watèe ka geupuwoe Aminah, lam saboh riwayat geupeugah haba, Ibu, bertepatan pada malam Jumat lam buleuen Rajab. Nah, ya. Meunyoe geukheun lam kitab An-Ni'matul Kubra 'alal Alam itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, bertepatan pada malam Jumat lam buleuen Rajab. Bak malam Jumat nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat lam buleuen Rajab nyoe keuh Bapak Abang, Nabi geutanyoe nyang mulia berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau, Siti Aminah. Jadi, Aminah nyoe kakak ibu kalau geupeugah lam riwayat lam kitab Al-Barzanji, kitab Al-Barzanji, Imam Abu Ja'far Al-Barzanji itu, Aminah nyan watèe geumeungandong hana geuteupeue Aminah nyan teungoh geumeungandong. Itu ada pengakuan beliau itu dalam kitab Al-Barzanji. Lôn hana lôn teupeue lôn teungoh lôn meungandong. Hana sukar dan brat. Nyang na watèe nyan tanda terangkat haid ulôn. Sebab Aminah meungandong kakak ibu, hana sakét gaki, hana sakét kiing, hana mual-mual, hana muntah-muntah. Kon lagèe tanyoe. Pakon Aminah teungku hana sakét-sakét? Wajar. Nyang geukandong lé Aminah nyan rahmatan lil alam. Itanyoe pakon sakét-sakét? Wajar, soe dalam nyan. Iji meununggu asoe. Kadang ci pancuri tujoh lah nyan. Mahi bot-bot, mahi kau ti kau awak inoe, awak laén keunoe. Baik, awak nyang hana lam gampông kau. Gampông laén keu gampông nyang hana lam donya nyoe. Oh. Iba hantu bot-bot, mual-mual, muntah-muntah, siapa di dalam itu? Aminah wajar yang di dalamnya rahmatan lil alamin. Begitu. Dah. Kan? Jadi yang memberitahukan kepada Aminah, Aminah yang mengandung kakak, ada dua riwayat. Ada yang mengatakan yang memberitahukan itu suara yang hawatif. Suara hawatif nyoe, suaranya terdengar tapi bentuk rupanya tak tertengok, tak terlihat. Ada juga yang mengatakan yang memberitahukan kepada Aminah itu yaitu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam bak buleuen phôn nyan. Aminah antara tidur dan jaga. Datang Nabi Adam menjenguk Aminah. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam ya Rasulullah." "Aminah." "Na lôn tuan ya Rasulullah." "Gata jinoe Aminah teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyoe Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata nyan Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Ucapan Nabi Adam 14 abad yang lalu masih sekarang, mantong jinoe masih relevan di pandangan seorang mukmin adanya. Nan Nabi mantong tapujoe jinoe. Peue nyang geukheun lé Nabi Adam itu kenyataan ternyatanya. Trok jinoe mantong na, mantong tanyoe umat muslim membanggakan dan membesarkan yaitu nama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Riwayat laén geupeugah meunoe, "Aminah, meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad. Karena di dunia dia dikenal dengan sebutan Muhammad, sementara di penduduk langit namanya dikenal dengan Ahmad." Meunan. Dah. Teukeujot Aminah. "Oh, meungandong lôn." Kheun Nabi Adam. Ka jeuet. Keu singoh uroe nyan, keu singoh nyan, singoh beungoh, kalau bahasa kamoe nyoe singoh beungoh, geubi kée lé Aminah bak syedara-syedara lingka bahwa Aminah ka geumeungandong bak watée nyan. Jadi, berita Aminah mengandung ini sampai terdengar ke telinga Abdul Muttalib, ayah daripada Abdullah. Ka geubi kée watée nyan lé Aminah, Aminah meungandong, tinggai sidroe ureuëng teuk nyang gohlom geubi kée watée nyan lé Aminah. Siapa? Yaitu Abdul, orang yang paling spesial dalam kehidupan Aminah, yaitu suami tercinta beliau sendiri, Abdullah. Pakon hana geubi kée laju watée nyan teungku bak Abdullah? Karena bak watée nyan Abdullah sudah pergi berdagang di luar daerah, yaitu di Syam. Dah berdagang beliau ke Syam, kemudian setelah itu ibu bapak teungoh geupreh-preh watée nyan Abdullah woe dengan kelompok yang Abdullah itu pergi bersama kelompok itu. Akhirnya, kelompok Abdullah nyan pulang, tapi di dalam kelompok nyoe hana deuh wajah Abdullah yang mulia. Datang Abdul Muttalib kepada ketua kelompok. Kheun lé Abdul Muttalib, "Pat aneuk lôn? Bukankah dulu waktu keberangkatan kuperintahkan kepadamu untuk menjaga anakku, Abdullah?" "Lôn lakée meu'ah Abdul Muttalib, kon hana lôn jaga aneuk gata Abdullah. Tapi seuteulah kamoe meukat idéh, kemudian watée kamoe woe, Abdullah jatuh sakit, tak mungkin kamoe bawa pulang, takot parah sakit, kamoe tinggai bak syedara gata nyang na di gampông Bani Ali. Di sana Abdullah sekarang sedang dirawat." Meunan, wahai Abdul Muttalib, mungkin 2 minggu, 3 minggu lagi mereka akan mengantarkan Abdullah keunoe u kota Mekah. Geubeudôh Abdul Muttalib, hana mangat até watée nyan. Geuhôi bang Abdullah bernama Haris ketika itu. "Haris, na lôn tuan ayah, kau pergi tengok adikmu di kampung Bani Adi. Adikmu sedang sakit." "Baik, ayah." Berangkat Haris ke sana. Meunan trok Haris keudéh ibu bapak, singkat cerita, disambut dengan berita duka. Meunan trok rumoh syedara, peue geukheun lé saudara, "Haris, kami minta maaf tak sampai Maaf tak sampai, maaf tak sampai memberikan berita ke kota Mekah. Karena tengok kamoe preh-preh ureuëng woe tapi gohlom na. Adikmu Haris telah tiada. Sudah kami kebumikan dia di perkuburan An-Nabirah." Menangis Haris, pulang Haris memberitahukan kepada ayahanda Abdul Muttalib. Geukheun lé Haris, "Ayah, adék lôn hana lé, ayah. Adék lôn ka geuwoe bak Allah, ayah. Sudah dikebumikan di perkuburan An-Nabirah." Terdiam seribu bahasa Abdul Muttalib ketika itu. Basah pipinya dengan air mata tanpa beliau sadari. Saboh sisi, Abdul Muttalib merasa sedih kehilangan orang yang sangat dia sayangi, yaitu anak beliau sendiri. Di sisi laén, Abdul Muttalib na tanggong jaweueb. Nyoe kiban cara lôn peugah bak Aminah. Alakoe hana lé, sementara Aminah sekarang sedang mengandung. Lôn takot terganggu mental Aminah. Yang akhirnya ibu bapak, Abdul Muttalib memberanikan diri geukheun bak Aminah. Inoe keuh mangat tapeutimang ureuëng inong nyang na agama, kakak abang. Nyoe tu. Nak, na lôn tuan ayah. Ayah keuneuk teumanyong bak gata Aminah. Baik ayah, boleh ayah. Neuk, peue tayakin meutuwah peue mantong nyang geujok lé Allah Taala keu tanyoe lam donya nyoe, nyoe nyang terbaik menurut Allah untuk tanyoe? Lôn yakin ayah. Apakah kau yakin sesuatu yang ada pada kita diambil kembali oleh Allah itu yang terbaik untuk kita menurut Allah? Yakin lôn ayah. Nah, sesuatu yang sangat tasayang meutuwah. Yang ngon sesuatu yang kita tak ingin berpisah sebenarnya dengan sesuatu. Ternyata Allah berkehendak lain lah. Geucok pulang nyang tasayang nyan nyoe. Peue tayakin nyan nyang paleng gét untuk tanyoe meutuah? Teuiem Aminah watée. Geutanyong balek lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin Ayah sampaikan kepada saya, Ayah? Peue nyang keuneuk Yah mita bak lôn, Ayah?" "Nak, bersabarlah meutuah. Lakoe gata Abdullah telah meninggalkan kita kembali kepada Allah." Terdiam Aminah ketika itu, menangis Aminah, mo Aminah. Bukan Aminah menangis watée nyan hana redha dengan takdir Allah. Kon Aminah geumo brok sangka Aminah keu Tuhan, tapi peucit menangis beliau karena sedih. Di saboh sisi, ban meukawen barô 3 buleuen. Di sisi laén, aneuk nyang dalam kandungan belum sempat diberitahukan kepada suami tercinta beliau. Inong toh nyang hana sedih, kakak? Lakoe toh nyang sedih meuninggai, inong hana mo, teutap mo. Mo, teutap mo. Ibu-ibu kalau meuninggai lakoe na tamo meuhan? Jujur ju, mo meuhan? Mo kan? Bapak-bapak nyang meuninggai inong na tamo? Bertepuk sebelah tangan ke ya. Tapi menangis kami laki-laki berbeda dengan kalian wanita. Ya. Termenungnya kami seorang laki-laki ditinggal pergi oleh seorang istri itu lebih mendalam daripada tangisan kalian. Di kamoe, kamoe mo, ie mata hai teubiet u luwa, u dalam ilong. Kenapa? Lôn bela. Kaya aman di dawoe tu. Ya, itulah kami laki-laki. Kami sanggup menahan itu semua. Dah ya? Meunyoe na sidroe lakoe gét akai, peue peureulée tanyoe na. Keumudian lheueh nyan, peue nyang takheun geudeungoe, peue nyang geukheun lé gobnyan tadeungoe tanyoe. Keumudian hantom pernah menyalahi aturan agama, hantom geupoh tanyoe. Meunyoe lagée nyoe lakoe, weueh tanyoe peue han? Tapi meunyoe na lakoe woe i blang itipak nyoe sigoe, woe bak keudè kupi tampa tanyoe sigoe, keumudian lheueh nyan u rumoh tiap-tiap keunong teunak tanyoe, nyoe meunyoe model nyoe lakoe, weueh tanyoe peue han? Meunyoe model nyoe lakoe nyang iteunak, itipak, tampa tanyoe, meuninggai, tamo peue han? Nyan nyang han peudeh. Teutap mo. Teutap mo, teutap mo. Sabab mo na dua macam, na mo seudeh, na mo udong. Mo cit, tapi mo udong. Allah, Tuhanku, pakon teulat dak neujok, ya Allah. Ada-ada awai neucok muda, neumantong jikeumeukawén laén nyoe ka dua, baru neucok cra, nak lôn ka udép beliau nyoe, ya Allah. Sidang lagèe nyan. Tapi rata-rata inong, watèe geumo meuninggai lakoe itu karena bersedih. Tapi maka dia, kulit luar itu tak jadi patokan dasar bagi kita. Sama lagèe lakoe meuninggai inong. Karena cit ureueng agam meuninggai inong, tiep uroe geujak bak kubu, jak siram kubu. Nah, betul ya? Sedih, menangis. Ka meuninggai inong, goh phon kubu-kubu ka trok, meunyoe keunong jak siram, bismillahirrahmanirrahim. Saqallaha saraha wa bardallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Singoh beungoh geujak lom singoh. Lusa geujak lom, lusa raya geujak lom, sibuleuen geujak, dua buleuen geujak. Nyang meunyoe teuka jitakalon lakoe model lagèe nyoe jak saweue inong trok bak kubu ibu bapak. Ka droeneuh kakak, nyoe lakoe seutia meuhan. Seutia, deuh bak tanyoe seutia, tapi gohlom teuntèe. Kadang geusiram kubu nyan supaya bagaih itimoh naleueng. Jimeukawen saboh teuk. Nanti orang tanya, sebab nyoe meu'en até, meu'en batin. Dah ya? Dua teman mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, 9 bulan 10 hari ketika itu, Aminah, "Adek, adek, adek, adek. Halo, halo." Peduli ya. Sebelah sana mainan nikah, hana muphom bahasa Aceh. Bagi dan mesti watèe aneuk miet, mai tanyoe u Tuhan nyang pernah beri ajaran. Malam-malam tanyoe si watèe aneuk miet. Jameun tanyoe dilèe pantang di lampu cit kamoe sahur nyoe keunan. Teubiet-biet nyoe dilèe teuingat nyoe. Pat na ubit lampu na tanyoe inan. Kan cit nyoe ya. Mana? Tayong lah. 9 buleuen 10 uroe Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Namun para nabi, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asia, dan Siti Mar. Na nyang peugah dua bidan Nabi, na nyang peugah peuet. Toh nyang beutôi Teungku? Bandua beutôi. Sabab tanyoe hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat takalon. Itanyoe bèk ata gob han tapatéh, ata tanyoe tan. Ah, nani. Gaya. Kata dan tanyoe tadeungoe ata gob. Cara apa bukan? Nyang keu lagèe nyan. Dah. Malam nyoe tacok peuet. Pakon tacok peuet, tuboh tacok dua. Meunyoe tacok peuet, itamong dua. Meunyoe tacok dua, hana si peuet. Pertama turun Siti Hawa. Assalamualaikum ya Aminah. Waalaikumsalam. Tatusoe lôn Aminah, kheun Siti Hawa. Hana, kheun Aminah. Macam nak mumpuk Siti Hawa. Lôn Hawa Aminah, ibunda umat manusia dalam bumoe nyoe Aminah. Geujeuet, oh, Nek Wa. Ha, Nek Wa tu. Geuduek Siti Hawa blah neuen. Kemudian teubiet Siti Sarah. Siti Sarah keu peurumoh Nabi Ibrahim. Rumoh Nabi Ibrahim. Keujeuet peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi, karena wanita yang paling sayang kepada suami yaitu Siti Sarah. Yang kedua, karena Nabi Muhammad nyoe keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Lôn sayang cit keu lakoe Teungku, hana trok sayang tanyoe kakak lagèe Siti Sarah sayang keu lakoe gobnyan. Na sayang Siti Sarah keu lakoe gobnyan Teungku? Geuteujeuet Siti Sarah geuyue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Ayo tak itu. Geutanyoe bèk tayue lakoe meukawen saboh teuk, tadeungoe angén geutanyoe teungoh geumita saboh teuk, tamulai tasah keuki di rumoh potong bebek angsa. Potong bebek angsa, masak di kuali. Buat lakoe tanyoe, tajak na keuki kau, nak koh peue-peue nyang meukaleueng kali. Mati rasa lakoe tanyoe, dah. Siti Sarah tak. Suatu hari Nabi Ibrahim duduk dengan Siti Sarah. Kheun lé Siti Sarah, "Bang hi." Nyoe bahasa tanyoe. Lakoe nyan apa salah nyan lakoe kau? "Bang hi." "Iya, Sarah. Kawinlah kau satu lagi, Bang. Abang butuh anak untuk menyambung tongkat estafet, menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari, Bang. Kawinlah kau satu lagi, Bang." Kheun Nabi Ibrahim, "Sarah, lôn sép gata inong lôn Sarah, bèk Bang hi, Bang kawin saboh teuk, Bang." Keujeuet cit inong lôn hana item lagèe nyan Teungku. Meunyoe item keu inong lôn tunang that até, keujeuet inong lôn hana item yue lôn meukawen saboh teuk Teungku. Pakon inong tanyoe hana lagèe Sarah? Karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Itanyoe gohlom yue cit ka tatem. Kawinlah, Bang. Bèk Sarah. Bang, kawin, Bang. Bukan meudot-dot, bukan hana mangat lé. Terpaksa kawin. Kheun Nabi Ibrahim, "Sarah, bila memang ikhlas karena Allah perintahkan saya untuk nikah satu lagi, Sarah, kau carikan istri buat saya, Sarah." "Oke, Bang, saya carikan, tenang aja, Bang." Dicarikannya istri ketika itu oleh Siti Sarah. Meurumpok Siti Hajar. "Hajar, na lôn makcik. Ikah ka tem meukawen ngon lakoe makcik?" "Kawin diba makcik, kawin biet-biet, ka kawin pura-pura." "Kon lôn kawin ngon lakoe makcik, makcik kiban dua-dua tanyoe nyan." Tika tiga, makcik tiga, tiga, makcik tiga. Nanti ngomong 3 tahun gitu. Oh, 3 tahun, 3 tahun. Sudah ada lagi. Ada lagi biasa. Ini tinggal. Manji lah makcik kan, ya? Oh, hana jih, hana kupakak kah? Haji, ajar makcik, jinoe. Jin. Yang hias pengantin Siti Hajar siapa? Peurumoh tuha Siti Sarah. Dubna. Hana trép lé nyan lahé bak watée nyan bak Siti Sarah, yaitu bak Siti Hajar, Nabi Ismail. Karena terlalu tabah Siti Sarah ketika itu, Allah berikan hadiah. Lahé aneuk Nabi Ibrahim bak Siti Sarah di usia tua, di usia senja, yang tak mungkin punya anak di usia itu. Tapi ngon izin Allah kakak, lahé sidroe teuk aneuk Nabi Ibrahim bak Siti Sarah yang bernama Ishak, bék Ismail kedua. Ishak. Ya, ya. Dubna. Duek Siti Sarah blah nyoe, blah wie. Kemudian turun Siti, teubiet Siti Maryam, Siti Asiah. Siti Asiah peurumoh Fir'aun. Walaupun Siti Asiah nyan peurumoh Fir'aun, namun Fir'aun tak pernah dapat menyentuh Asiah. Enteuk bék teubayang, kayée ngon Fir'aun jeuet keu bidan Nabi. Hai timu, Fir'aun ngon Asiah. Pakon Fir'aun nyoe kakak kon saboh peurumoh ie. Pat nyang meukeunong inong, nyan inong jih. Nyan Fir'aun. Meujak lam gampông keudroe kon, di lagak nyan inong jih. Enggak peungawa kacok, wow. Peugah bak lakoe jih, lôn peureulée. Meunyoe ibi lakoe jih, cok hadiah. Meunyoe hana ibi, cok lakoe, tanam muda tanoh. Inong cok. Makanya Siti Asiah ketika itu gadis, disembunyikan oleh ayahnya. Mata Fir'aun lagée mata kleueng. Pak Isa bin Fahad. Itu mé. Imé bak istana. Maka jih Fir'aun nyoe hana terbatas bak Asiah karena ratusan istri Fir'aun itu bukan bio. Hamil tak mengetahui. Ni kiban ni meukawen lagée nyan, ikut ni. Nah, ya? Ya. Teubiet Siti Sarah, Siti Asiah duduk di belakang. Dan teubiet Siti Maryam, ibunda Nabi Isa, duduk di depan. Empat arah penjuru angin dijaga oleh Allah Siti Aminah. Detik-detik Nabi nyoe keuneuk lahé, geupeurubah badan bak Siti Aminah, bak Siti Asiah, proses operasi sesar ketika itu berjalan. Ha, kalau nabi nyang laén geupeugah, saboh riwayat meunoe, dioperasi melalui di bawah pusat, di atas pusat, di bawah pusat. Kalau nabi tanyoe geuoperasi melalui lambung Aminah yang kiri, ada juga yang mengatakan di lambung kanan, lagée nyan. Di meunan lahé Nabi tanyoe, yaitu bertepatan pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, ketika rab-rab ditabong watée suboh. Nabi tanyoe lahé Senin, Nabi nyang Isra wal Mi'raj Senin, Nabi geutanyoe wafeuet juga Senin. Ban lhée Senin na? Lahé Senin. Isra wal Mi'raj Senin. Wafeuet Senin. Cuman ada beda sikit. Nabi tanyoe wafeuet Senin, dikebumikan oleh para sahabat, jasad Nabi tanyoe yang mulia bertepatan pada malam Rabu. Senin meninggai, malam Rabu baru geupeukubu. Oh, kubu-kubu. Trép dah tunggu, keujeuet trép dah tunggu, bapak kutupeue na lôn inan. Pokoknya lagée nyan jih lé. Senin meninggai, wafeuet Nabi, malam Rabu baru geukebumikan jasad Nabi yang mulia. Mantep lagée nyan jeuet tunggu, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Bak tanyoe mesti cepat dikebumikan. Maka ada beberapa hal Nabi itu perintahkan kita yue bagah-bagah. Pertama, trok watée seumayang, meunyoe kon musafir kita, bukan jamak takhir, maka cepat-cepat salat. Takut nantinya salat yang kita lambat-lambatkan akan kita kerjakan di luar waktu adanya. Itu bagah-bagah seumayang. Yang kedua, meunyoe tanyoe na utang bang kakak, tanyoe na utang, na raseuki geujok lé Allah Taala, utamakan bayar utang dibandingkan beli yang lainnya. Utang tanyoe na 5 juta, umpama na 5 juta. Na meuteumé tanyoe sijuta. Keu beulanja pinah 500, cok 500 lagi itu bayar utang. Jangan pernah berencana tak membayar utang. Pakon? Tak setapak pun orang yang berutang bisa terbebas di hadapan Allah, tepatnya nanti di padang mahsyar adanya. Mungkin di donya nyoe bisa tamusom, kakak. Di donya nyoe bisa tamusom-musom abang daripada utang. Tapi perlu kita ingat, ketika sampai di akhirat nanti, sebiji zarah pun nyang na meusangkut ngon gob tetap payah bayeue. Dan kakak, jak bék na lam até tanyoe beurencana bayeue utang teungoh di akhirat. Kenapa? Karena tabayeue utang di akhirat itu mahal harganya. Meunyoe tacok sijuta inoe, di donya tabayeue sijuta. Meunyoe tabayeue di akhirat, bukon ngon péng tabayeue, tapi ngon peue cit? Ngon amal tanyoe nyang tapeubuet di donya nyang ka pasti geuteurimong lé Allah Taala, ngon nyan keuh tabayeue utang tanyoe teungoh. Meunyoe tanyoe hana amal kiban teungku, desya teumpat tameuutang nyan tacok keu tanyoe. Gasien, muflis kita di sana nanti, bankrupt kita di sana nanti. Kakak, abang-abang nyang na utang, bang. Kakak-kakak nyang na utang, ibu. Adik-adik atau abang bandum. Kadang na utang bak simpan pinjam, kadang na utang bak koperasi. Inoe na teuma-teuma koperasi. Na awak nyoe, cok? Oh. Oh. Hu, hu. Kakak, nyang ka lheueh ka keuh, tôb ju babi. Bèk lé galak that keu péng mujur. Hana soe bantu lôn teungku. Syedara tanyoe na. Keupeue guna syedara kaya hai tem tulông teungku? Bèk tapeusalah syedara tanyoe kakak abang. Kon syedara tanyoe hana tem bantu, tanyoe glu. Lôn tameuutang hana tabayeue, soe tem bantu? Teupeugah syedara tanyoe hai tem bantu, hai tem bantu. Kon hai tem bantu. Meunyoe ngon awak bank wajéb tabayeue. Tauseuha pak nyang na. Cuba ujoe awak nyoe peugét meuutang bak syedara, awak nyoe bayeue lagèe awak nyoe bayeue bak bank. Insya Allah hana payah cok péng bak bank. Na syedara tanyoe bantu. Nyoe han. Watèe geutacok dua. Tameuutang bak keudè nyoe, teuka na péng mulo bak keudè jih, keu jahanam dak buet. Nyang peugah lé syedara tanyoe hana ijok. Nyoe cit ka jeuet keu blang lam gampông nyoe. Meuutang keu keudè nyoe, watèe ka na péng mulo bak keudè jih. Imeuutang bak tanyoe, watèe meurumpok bak jalan, ka tanyoe mayo beu jih. Meunyoe model lagèe nyoe soe jeuet utang? Tiep awak nyoe ngon péng mujông nyan. Coba. Bang, tolong bantu saya uang 5 juta, Bang, sebulan saya kembalikan, Bang, insya Allah. Sibuleuen lôn pulang balik, Bang. Jok péng 5 juta. Sibuleuen bayeue, beulagèe janji. Oh, hana péng lom sibuleuen, Bang, kiban? Jak bak syedara tanyoe, Bang. Tulông jok watèe lôn 3 minggu, Bang. Péng nyang janji lôn 5 juta meunyoe gohlom na. Gèt. 3 minggu hana cit. Bang, lhèe uroe teuk, Bang. Lhèe uroe tan cit. Peubloe Honda bayeue utang ilèe. Peue nyang na peubloe bayeue utang ilèe. Bang, alhamdulillah ka na raseuki, Bang, walaupun kupeubloe peue nyang na, Bang. Nyoe péng Bang dilèe 5 juta. 20 uroe deungon jak lam bak nyan. Bang, mantong péng 5 juta nyang lôn bayeue nyan, Bang. Takot. Han jeuet kujak ngon tapak, Bang, musti guna Honda saboh, kupeubloe kupiah Honda saboh, insya Allah 2 buleuen teungoh lôn gantoe balek. Tacok balek bloe Honda balek. Kubawa utang lagi. Iji meunoe cakap tameuutang. Nyoe kon janji 3 minggu, sithon hana mupah. Nyoe kan? Tajak tueng dia. Oh, pakai je mana yo? Kon syedara hana tem tulông tanyoe, kakak. Kon syedara beu-oi bantu tanyoe, Bang. Tanyoe sendiri tak bisa dipercayai. Itu. Maka ini dak kalau bisa ujong utang bak syedara tanyoe, bèk bayeue. Iyo dah. Di, meunyoe na utang tanyoe, kakak, bèk bayeue di akhirat. Pasti bayeue di dunia. Usahakan. Usahakan. Keupeue guna luwah tanoh tabloe, meunyoe utang mantong meusipreuk? Keupeue moto taék, kakak, meunyoe teukeudi utang bank mantong na? Maté tanyoe, utang mantong na. Moto dipakèk lé aneuk tanyoe, kon han jeuet, utang mantong na. Nyang tabayeue di akhirat deungon amal nyang tapeusapat biôk-biôk watèe tanyoe mantong di donya. Keukeunyan jih, bukon hanya tamutang, tapi utamakan utang itu, utamakan. Bèk plueng daripada utang, tak akan pernah terbebas kita daripada utang. Ingat tu baik-baik. Dah. Kemudian nyang keulhèe, kheun lé Nabi, geuyue peugah-peugah nyoe, meunyoe di rumoh tanyoe na aneuk gadis, ka trok masa meukawen. Meunyoe jinoe bak KUA kadit 19 thon, tamat SMA, na ureueng teuka, bèk peuteun, haya aju. Bèk peuteun-peuteun. Sabab pakon meunyoe tapeuteun han tajaga, desya tanyoe meutamah. Sidroe aneuk gadih, sidroe aneuk dara meunyoe dimaksiat kepada Allah, orang tua tak menjaganya, maka dosa yang mereka lakukan, dosa yang anak lakukan itu akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Tanyoe teungoh teungeut, tanyoe teungoh taéh, kon tapeubuet desya, tapi dosa ditransfer oleh malaikat kuat daripada kesalahan anak yang melakukannya di luar sana. Dari ubit tapeurayeuk, bang, anco tapak jaroe, anco tapak gaki, bak tamita raseuki tapeurayeuk. Ketika besar, dia yang transfer dosa kepada kita. Dak jeuet kalau bisa, kalau na ureueng teuka, hana peue paih selesai kuliah, jok ju. Gét nyan ni, kecuali bak dayah. Dak bak dayah pun nyoe na ureueng teuka jok ju. Teukarat dah. Sebab pakon? Ketika linto, ketika teungku linto akad nikah, "Qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halan." Lôn teurimong nikah aneuk bapak si pulan ngon jeulamé timoh 20 manyam meutunai. Tapi sah huköm tadi. Tanggung jawab orang tua ketika itu terpulang kepada suaminya. Apapun yang dilakukan kesalahan oleh istrinya, suami akan ikut menanggung di kemudian hari. Lagèe nyan, maka meunyoe aneuk kita peukawen, hana peue di tanyoe inan, keutanggongan gob. Tanyoe mita lheueh, kakak, mita lheueh. Kakak meunyoe na aneuk, kawen nyoe. Na ureueng teuka. Ilôn na aneuk, Teungku, kon na aneuk lôn inong saboh, Teungku. Ka 30 umu Teungku, tapi hana ureueng teuka-teuka. Nyan kiban, Teungku, nyan hom. Nyan paléng bak lôn. Nyan lah. Peue jih hana ureueng teuka, Teungku? Maka aku teupeue. Kadang meuhadap jeulamé. Teupeue jeulamé di hotel. Inoe biasa jih ibu kalau kawin nyan ibu kon padit manyam biasa. 15. 20. 10. Tadi biasa. 10, 15. Meunyoe nyang agak-agak nyan, 10, keunan tu di. Meunyoe nyang agak-agak jih, 15, keunan. Astagfirullahaladzim. Jinoe tu 10 manyam. Tahu kalian berapa semanyam sekarang? 68, ya? 6,5 dah peugah tu. Baru nyoe na 70. Rab maté selera aneuk muda tu. Men 70 kali 20 manyam, 120. Oh, nyang kali 10 manyam, kon 60 juta, 65 juta. 65 juta, jinoe kamoe kawin lé nyang hana péng 100 juta ka payah rasai, brat rasai. Meunyoe nyoe jameun 100 juta, 100 juta tamita, meuteumé sithon rasai. Sithon. Meubulée teumé tanyoe hana deungoe. Maka inoe ibu-ibu, Putron di udeb lam dunia nyoe. Nyoe kon kupeue proposal keu lôn, kon. Lôn ka lheueh meukawen. Nyoe tu awak-awak nyoe ka lheueh meupayeuk-payeuk di gampông raya. Lôn di udeb. Ilôn beurani lôn peugah lagèe nyoe, kakak. Ilôn ka dua aneuk lôn ibu. Dua. Ban dua inong. Kon kareuna aneuk lôn agam, yo lôn jeuet jeulamé lé kon nyan. Kareuna ban dua aneuk lôn dua inong. Lalu kuwasiet bak awak inong, "Teukeudi paneuk umu lôn maté lôn, sigohlom aneuk lôn meukawen." Lôn peugah, "Teukeudi paneuk umu lôn singoh, na peuteun kusuk gata, bèk teubi. Apalagi woe u rumoh mak abée." Nyoe nyang pantang. Meupaké na aturan dah, kemudian Honda beurangkat woe u rumoh jih. Di rumoh mak nyoe. Iteupeue lé mak tanyoe tentang aib istri kita. Seiring waktu berjalan, adik ketua ban bandum, kasih sayang seorang mertua kepada menantunya akan terkikis seiring masa itu. Makanya, bèk, aib lam rumoh tangga kita telan sendiri. Tapeuteun droe, adak brok inong tanyoe, sép tanyoe, bèk tapeugah bak ureueng laén, apalagi kepada keluarga kita sendiri. Lôn kuwoe rumoh mak lôn teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn, lôn meupaké ngon inong lôn teungku, kiban ék jeuet lagèe nyan teungku, lôn teubiet teungoh malam. Kan jeuet! Mana lôn peugah bak mak lôn teungku? Dak lôn tapeugah keu teungku. Keu tapeugah ngon ureueng tawoe keu teungku. Wajib. Mata gitu. Tahan lé. Cukup dulu, Pak Lupa. Nah. Wong di dalam wajib, oh, pergi tengah malam, buka pintu, "Assalamualaikum." Salam, gitu. Apa khabar? Hana di ma, hana hati lôn ingat lôn geumat hawa lôn keunak ih di rumoh tiga geuh. Tapi keunak ih inoe. Kamoe kan nyoe. Meunan tutup pintu lé mak nyoe. Ikeu laki mak nyoe pasti bagi mupaki nyoe inoe. Pakon beuteupeue lé mak nyoe, mak nyoe nyoe cit buet gawai wayah nyoe. Nyoe cit buet. Ini kan pengalaman yang dulu menjadi pelajaran bagi beliau. Bèk teubiet tadi, bèk teubiet. Iteunak lé inong nyoe, peudeuh. Yue teubiet, bèk deh. Geulé inong nyoe, bèk deh nyoe. Bapak dikit. Keu jih. Bapak dikit, tak boleh. Kawa rumah kah, eh? Maju rumah kah? Nyoe rumah nyoe, geulé inong nyoe. Pak, rumah kah, rumah yah kah? Ilôn pun meukawen, orang kuakak nikah ngon ayah kah, kawan kah, nyek-nyek dah, kupeuteubiet nikah tu. Tengok bangkai, ini. Kita nyoe dek agam, orang kali meukawen belum agam, jangan lebay kali ya. Mungkin kalian pernah mengalami hal ini. Ada sebahagian laki-laki itu ketika pakai ngon inong, mo, mo. Nyek-nyek kali dia. Bawa rumah kali. Lebay. Ini kayak menang, mengagam dan lembaga. Nah, ya. Pakai bèk dia weh, dia weh. Anak tempat lah, dia mau kahwin. Adanya si. Anda mau puja. Dah. Dah, ya. Itu yang pertama. Ketika pakai ngon inong, bèk i. Tinggal bunga bawa tu. Dan bèk mengadu bak ngon. Bèk mengadu bak tuan mantong, peudeuh. Dalam perkawinan itu memang ada ujian dan cobaan yang mesti kita itu menjaga rahasia itu sendiri. Dah, nyoe jemaah adik-adik, nyoe lôn peurunoe untuk adik-adik tuan-tuan yang ban-ban berkawin, untuk abang-abang, untuk bapak-bapak, nyan cit ka pengalaman awaknyan. Dah. Sebab mandum na paké lam keluarga. Mandum na paké. Keu jeuet Teungku geupeugöt paké lé Allah Taala lam keuluwarga Teungku. Pakon hana geupeugöt bahagia mantong, supaya mangat lé membina saboh rumoh tangga lam donya nyoe. Supaya timang udép nyoe, keupeue geupeugöt paké lé Allah Taala? Lé nyoe ni. Tak ada ciptaan Allah itu, ciptaan Allah Taala, setiap ciptaan Allah Taala nyoe hana nyang sia-sia. Mandum na manfaat dan fadilahnya. Geupeugöt paké lam rumoh tangga lé Allah Taala nyoe na manfaat. Manfaat dan fadilah paké lam rumoh tangga nyang paling besar itu dua. Ingat. Meupaké lam rumoh tangga, fadilah nyang manfaat nyang paling rayeuk na dua boh. Nyang peurtama, watée tanyoe paké lam rumoh tangga tanpa sadar tanyoe bahwa bak watée nyan Allah teungoh geudidik tanyoe pasangan nyoe untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang dalam menyelesaikan masalah. Sebab jih beda-beda paké geupeugöt Allah Taala, beutôi kan? Paké ureueng nyang gohlom na aneuk ngon inong, beda jih ngon paké ureueng nyang ka na aneuk. Nyang ka na aneuk saboh beda paké ngon aneuk nyang limong boh. Ureueng nyang ka na aneuk beda paké lam rumoh tangga ngon ureueng nyang ka na cuco. Nyang ka na cuco beda paké ngon ureueng, na lé jih. Karab meuninggai. Jih beda-beda nyan. Nyoe keuh nyang teungoh geudidik tanyoe lé Allah Taala menyelesaikan masalah. Bila dalam keluarga tak sanggup, dalam keluarga kecil tak sanggup kita selesaikan masalah, bagaimana suatu saat kita jadi pemimpin untuk menyelesaikan masalah dalam gampông tanyoe? Teungoh geudidik. Dah. Yang kedua, fadilah yang paling rayeuk meupaké nyoe keuh Teungku, agar kita bisa merasakan bagaimana nikmatnya bahagia, bahwa itu rahmat dan kasih sayang Allah. Sebab, meunyoe hana geujok paké lam rumoh tangga, kebahagiaan nyoe akan hambar jadinya. Hana meunyum mangat bahagia. Pakon? Karena hantom paké. Tuwoe geutanyoe watée nyan bahwa bahagia nyoe nikmat daripada Allah. Ketika tuwoe tanyoe bahagia nyoe nikmat daripada Allah, lupalah kita bersyukur kepada Allah. Ketika lupa bersyukur kepada Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Keunoe? Kalau tanyoe hana syukur kepada Allah atas nikmat nyang geujok kepada tanyoe, maka preh teungoh di akhirat. Meunyoe tasyukur, geutamah. Meunyoe hana syukur, preh teungoh di akhirat. Nyang keu Allah Taala. Allah tak ingin gata nanti mudarat di akhirat. Geupeupaké lam rumoh tangga. Keupeue? Agar meunyum nikmat bahagia itu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sama lagi nyoe. Hana meunyum nikmat sehat, meunyoe hana sakét. Pajan tateupeue nikmat mangat sehat nyan, bahwa nikmat daripada Allah mangat? Ketika tanyoe sakét. Sakét nyan. Alhamdulillah, ya Allah, lôn mantong sehat, ya Allah. Tapi tanyoe jinoe sudah ada nyang sehat. Tuwoe tanyoe, sehat dan nikmat daripada Allah. Kapan nikmat sehat itu terasa kepada kita itu sangat berarti? Ketika watée tanyoe sakét. Maka watée geujok sakét, tanpa kita sadar, Allah ingin mengingatkan kita, nikmat sehat nyang lôn jok bak kah nyan adalah nikmat daripada Ulôn. Lagée nyoe keuh lam donya, lam donya tanyoe meukawen. Nah, ya. Uroe phon bupati teumeunak. Ya, agama kan, dek, kata wak mak kan. Nyang uroe phon bupati. Nyang kaum paki lagée nyan, ya. Nyang hana kalon-kalon ni, inong hana meurimon lakoe, lakoe hana meurimon inong. Inong hana kalon bak lakoe, lakoe hana kalon bak inong. Nyan mak uroe phon. Uroe keudua ka mulai kalon, tapi hana mari. Lakoe pih kalon nyoe. Ya. Uroe keulhée ka mulai mari, tapi pakai perantara aneuk. Ayah keuneuk peugah haba ngon mak, peugah bak aneuk, aneuk peutrok bak mak. Mak keuneuk peugah haba ngon ayah, peugah bak aneuk, aneuk nyang peutrok bak ayah. Ka biasa lagée nyan, kan? Yah kumbok gabu. Tahu gabu? Kumbok gabu tu gabu? Ha? Kumbok gabu. Rambu, rambu. Hai, po rambu. Rambu ni? Po rambu. Keunan ni. Ka peugah bak mak ka, kayue peuleumak ibu. Terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Ini yang ngerti-ngerti aja lah ya, yang anak-anak asal ngerti lah. Ini kami lah yang tua-tua aja. Dah ya, jadi pajan tateupeue nikmat bahagia nyoe ketika lheueh pakainya. Allah ingin mengingatkan kita tanpa sadar kita. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Meunyoe paki ngon inong lam rumoh tangga dak jeuet, bék tateubiet dari rumoh tu, rumoh tuan. Nyang keudua, nyang keudua, kadang suatu saat tanyoe mudah raseuki atau apalah nantinya. Takeuneuk puwoe sipeue-peue makanan u rumoh tuan, ingat adik, bék puwoe saboh. Ya. Bék puwoe saboh. Lewat tanyoe u Bungkée keudeh umpama na peubloe keuripik ubi, bék tapuwoe sikilo, puwoe 2 kilo. Peugét dua boh teumpat, peutamong lam kama saboh teumpat, peuduek bak ruang tamu saboh teumpat. Bék tapeutak bloe saboh, tatamong lam kama. Pasti tapajoh untuk raya tasui. Tapajoh ju keuripik ngon inong nyan keunan kah, kah, kah. Mak tuan tu, leh, tak linyueng di malam. Tapi mak tuan umat na keuripik dah nyan. Dia tak hari tanya. Jadi, kiban siteumbu puwoe dua boh. Peuduek bak ruang tamu saboh, peutamong lam kama saboh. Apalagi tanyoe na inong, tanyoe na adék. Di keutika kalon lé mak tuan na tapuwoe, tapeuduek bak ruang tamu, ya Allah, meulintée lôn. Sayang that ikeu adék inong. Dia menganggap adiknya itu adiknya, adik perempuan dan istri itu sama dengan adiknya. Meutamah sayang tuan tanyoe keu tanyoe. Ini hal yang sepele sebenarnya, adik. Tapi sangat-sangat, pokoknya sangat-sangat lah. Dah ya. Jadi bék puwoe saboh. Tateubiet keudeh u kama Hani, tapuwoe ruti. Bék saboh. Meunyoe Gusti tapajoh Gusti Samahani teungku, kon hana han sidua mak tuan tanyoe. Iya, tapi plôk Gusti singoh keudeh u likot jih. Teungku api lé mak tuan Samahani. Masih Samahani nyoe. Tapi maknanya apa? Deuh. Klik tadi. Telepon dengan inong nyoe, Bang. Heeh, kata. Mana Bang sekarang? Lam Baru, Bang. Lam Baru ni. Boleh Bang pulang nanti, bawa pulang mi goreng satu, Bang. Hawa tak lupa mi goreng. Ban tadi peng lambek tadi, itu bukan ya. Mungkin pancaran kita puo saboh, hana untuk rumoh. Itu inong nyang laén. Meunyoe han tapuwoe, tincu babah inong. Meunyoe serba salah tu. Buah si malakama yang sebenarnya. Jadi kiban cara teungku, peujeuet lom puwoe saboh lom sabab inong teungoh meungandong teungku. Kemudian hawa teungku goreng nyang payah lom puwoe teungku. Tapi péng cuma 10 ribèe, meunyoe kubloe saboh, inong lôn sagai nyang na, kemudian bak mak tuan lôn cit hana. Kemudian meunyoe hana lôn bloe, sayang inong lôn teungoh meungandong, mungkin itu nanti bawaan daripada aneuk nyang teungoh dikandong lé inong lôn teungku. Nyan kiban meusti teungku lôn jaga nyang lagèe nyoe teungku. Jeuet hana masalah. Kiban cara, péng 10 ribèe tanyoe yum mi padi. Tadi ni siapa bang? 10 ribèe. Peugah juga bang. Bawa orang peugah. Bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. Maksud kah, pokoknya saboh bang bungkôh dua boh. Jadi, mau ambil tahu. Haji, bungkôh dua boh. Peutamong lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Walaupun mi. Eh, mau ambil kau mi. Ini ada baju. Mi tak dua bini, bang. Saboh tu dong bagi dua. Jadi, hana mangat lemak, jadi kadang kulét mi na ikut ngon buah, hana paih geutanyoe. Padahai kon sigoe ribèe nyang na. Apa juga nyang kana je. Mak tuan dia tu buah, kon juga ni semua, mak. Eh, kalau mi kai pagi mi, mangat dia. Itron inong nyang bak dapur ikut bak inong nyan. Mangat tak info di dapur kangga. Tapi ni tak atoi. Pak inong ah, kan roh. Kita nyoe inong kata aku tu mah. Kata aku ni, bagi dua anak. Eh. Jadi kiban si kata main inong, ni muhai. Ya kan? Ya kan, ya, ni. Jadi maknanya ya, tahu-tahulah kalian. Tahu-tahu. Dah, ya. Jadi, kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Seungeuleuh lhèe uroe Abdullah tinggai di rumoh Aminah. Ngon izin Allah bak watèe nyan, geupuwoelah Aminah ke rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib. Dah. Meunyoe geukheun lam saboh riwayat, kakak ibu, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Ketika itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau, Siti Aminah. Bak malam Jumat di bulan Rajab nyan kheueh mula pertama berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Meunan. Tidak. Ya. Ketika kamu pindah, ibu bapak, Nabi ka dalam kandungan. Sebulan berlalu ketika itu, Aminah hana geuteupeue gobnyan meungandong. Ini pengakuan Aminah dalam kitab Al-Barzanji. Sekarang dalam kitab Al-Barzanji dah. Imam Abu Ja'far Al-Barzanji itu. Dia kata apa dah? Itu ya Aminah, lôn hana lôn teupeue bahwa lôn teungoh lôn meungandong. Hana sakét, hana mual-mual, hana muntah-muntah, hana sakét ruh, hana sakét kieng, hana demam-demam. Jadi kiban jih biasa nyoe Aminah meungandong. Nyang na dikeue Aminah teurangkat haid ulôn lam buleuen nyan hana datang bulan. Tapi nyan hana saboh tanda mungkin kadang bisa telat. Tapi, meugaban-gaban bandum, yang memberitahukan secara real dan pasti kepada Aminah, Aminah nyang ka meungandong, ada dua riwayat. Na nyang peugah nyang bicara bak Aminah, Aminah meungandong itu suara yang hawatif. Suara hawatif nyoe, suaranya ada tapi orang berbicaranya tak nampak. Ada juga yang mengatakan yang memberitahukan itu Nabi Adam alaihissalam. Dan dua riwayat, ini yang pun-pun bije. Jadi, Aminah nyoe hana geuteupeue gobnyan meungandong pakon karena hana sakét-sakét. Wajar, ya? Pakon Aminah hana sakét-sakét nyang meungandong Teungku, hana muntah-muntah, hana mual-mual? Wajar. Pakon? Nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil alamin. Geutanyoe kata ibu pakon sakét-sakét. Pakon mual-mual, muntah-muntah, sakét weueh, sakét ginjal, sakét jéh, sakét nyoe, pokoknya takadong donya ka muntah-muntah. Pakon? Wajar. Soe dalam nyan? Iji meunurot i dalam. Kadang si pancuri tu tu. Kau nyai nyoe, kau nyai nyoe, dah kampung tadi tu. Ada saleh-saleh, kalau salehah tu. Wajarlah kita sakit, wajar. Kita mutom lam pok mai, mutom, mutom tadi, maham sakit. Nyoe nyang geukandong lé Aminah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajarlah. Jadi, trok Nabi Adam alaihissalam bulan pertama itu melalui kon lumpoe antara tidur dan jaga Aminah ketika itu bisaleuem Nabi Adam. "Assalamualaika, assalamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam ya Rasulullah," kata Aminah. "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Adam, bapak umat manusia dalam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot na, "Oh, Nek Dam." Nek Dam. Beuna gata teupeue lé gata Aminah bahwa gata jinoe teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyoe Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh u bumoe Aminah, taboh nan aneuk gata itu Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti. Riwayat laén geupeugah, taboh nan aneuk gata nyan Aminah Muhammad, karena di dunia namanya disebut dengan Muhammad, di penduduk langit namanya itu dikenal dengan Ahmad. Jadi, ka, teukeujot Aminah, keusingoh uroe nyan, keusingoh beungoh nyan, keusingoh beungoh nyan, geubi tée lé Aminah laju bak keuluwarga. Sabab awai hana malée-malée bi tée. Tée, lôn ka meungandong, alhamdulillah, ngon izin Allah kana, lagée nyan toh. Jadi bak lakoe, bak peurumoh, bang lakoe peugah, bak keuluwarga pih peugah. Kemudian, berita Aminah mengandung ini sampai ke telinga Abdul Muttalib. Bersyukur Abdul Muttalib ketika itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon? Karena Abdullah sudah punya keturunan yang na bak Siti Aminah, aneuk yang paling disayang oleh Abdul Muttalib. Tinggai sidroe ureueng teuk nyang gohlom geubi tée lé Aminah, kakak. Ini orang yang paling spesial sebenarnya. Siapa? Suami beliau sendiri, yaitu Abdullah. Pakon bak Abdullah hana geubi tée? Karena bak watée geuteupeue lé Aminah, Aminah meungandong watée nyan, Abdullah tidak berada di tempat. Ho gobnyan? Geujak meukat keudeh u Syam. Teungoh geupreh-preh woe nyan keuh. Kok teunang that até nyoe lakoe meunan woe sibuleuen sigoe trok bak tabi tée bak lakoe nyoe, "Bang, dak na momongan kita, Bang." Sebab nyoe mangat tabi tée nyoe pakon? Karena dasar adanya momongan di dalam rahim tanyoe, kakak, karena itu didasari dengan hal yang halal. Didasari dengan pernikahan dan akad nikah. Berbeda ngon ureueng nyang hana pakai meukawen, na momongan susah nyoe. Ai, kana kah, kata. Padahai cit buet tanyoe. Dah. Teungoh geupreh-preh lé Aminah, teungoh geupreh-preh lé Aminah, hari berlalu hari ketika itu, akhirnya kelompok yang Abdullah pergi dengan kelompok itu sudah pulang ke kota Mekah. Tapi ternyata di dalam kelompok yang woe nyan tak beliau dapati ada suami beliau di sana. Datanglah Abdul Muttalib kepada ketua kelompok. Tanya oleh ketua kelompok, lé Abdul Muttalib bak ketua kelompok, ya, katanya, "Aneuk lôn pat? Kon ka kupeugah bak kah, kuyue kalon-kalon aneuk lôn. Bahwa aneuk lôn han teubijak, nyoe kupeuingat-ingat bak kah dilée kayue kalon-kalon, pat aneuk lôn?" Geukheun lé ketua kelompok, "Abdul Muttalib, saya minta maaf. Bukon hana lôn jaga aneuk gata, kon hana lôn kalon, amanah gata ka lheueh lôn selesaikan. Ketika kamoe woe keunoe u gampông, selesai kamoe meukat, woe kamoe keunoe u gampông, bak watée nyan Abdullah jatuh sakit. Hana mungkin untuk kamoe puwoe. Yang pada akhirnya kamoe tinggai Abdullah idéh di kampung Bani Adi, bak teumpat syedara gata idéh, teungoh dirawat. Mungkin 3 minggu atau 2 minggu teuk akan diantarkan Abdullah pulang ke sini." Abdul Muttalib hana mangat até, geuhôi bang Abdullah watée nyan bernama Haris. "Haris, Nah, lôn tuan ayah, kau pergi tengok adikmu di kampung Bani Adi. Adikmu sakit, tak tenang batin ayah. Karena senang hati, hana mangat hati ayah. Gét ayah, berangkatlah ketika itu Haris ke sana. Watée trok Haris u rumoh syedara watée nyan kakak, apa yang terjadi? Yang menyambut Haris berita duka bak watée nyan. Geukheun lé syedara watée nyan, "Haris, adék gata hana lé meutuwah. Selesai mereka menitipkan adikmu kepada kami, na padum uroe lheueh nyan, ternyata Abdullah meninggal dunia. Sudah kami kebumikan dia di perkuburan An-Nabirah. Tawoe meutuwah, tabi tée bak ayah gata. Sabab ka lheueh kamoe preh-preh ureuëng lewat, hana ureuëng nyang lewat. Tabi tée bak ayah gata meutuwah." Berderai air mata Haris ketika itu, kemudian pulang ke kota Mekah memberitahukan bahwa adik tercintanya sudah tiada. Dah, geubi tée bak Abdul Muttalib, "Ayah, nyoe, adék lôn hana lé, ayah. Lôn tagoe bak Allah, ayah." Terdiam Abdul Muttalib ketika itu, tak menjawab apa-apa. Basah pipinya dengan air mata. Saboh sisi Abdul Muttalib sedih kehilangan seorang anak yang sangat dia sayangi. Di sisi laén tanggong jaweueb rayeuk. Nyoe kiban lôn bi tée bak Aminah. Aminah teungoh meungandong. Meunyoe kupeugah langsong bak Aminah, lakoe hana lé, kutakot terganggu mental Aminah. Nyoe keunoe nyang geupike oleh Abdul Muttalib. Pada akhirnya, ibu bapak, Abdul Muttalib memberanikan diri datang ke rumah Aminah. Inoe keuh mangat tapeutimang ureuëng inong nyang na agama, nyang keu lagée nyang muphom teuntang takdir Allah Taala. Hana meucak-meucak, hana beugah-beugah, hana bohong. Kheun Abdul Muttalib nyoe, "Aminah." "Na lôn, Ayah." "Ayah ingin bertanya kepadamu, Nak." "Tanyong peue, Ayah?" "Geuhnyoe, Nek, apakah kau yakin, Aminah, sesuatu yang Allah berikan kepada kita itu, itu yang terbaik untuk kita, Nak, menurut Allah?" "Lôn yakin, Ayah. Meunyoe geucok pulang sesuatu nyan, Aminah, daripada tanyoe lé Allah, peue tayakin nyan nyang paleng gét untuk tanyoe nyan?" "Lôn yakin, Ayah." "Nah, sesuatu yang sangat kita sayangi, yang tanyoe sendiri tak ingin berpisah dengan sesuatu itu, tapi ternyata Allah mengambil kembali sesuatu itu dari kita. Peue tayakin meutuwah bahwa nyan nyang paleng gét menurut Allah untuk tanyoe?" Dari pertanyaan nyang keu lhée nyoe, geuteuiem Siti Aminah. Geukheun lé Siti Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin Ayah sampaikan kepada saya, Ayah? Peue nyang keuneuk Ayah bi tée bak lôn, Ayah?" Geukheun lé Abdul Muttalib, "Nah, sabar meutuwah. Suamimu Abdullah telah kembali kepada Allah." Berderai air mata Aminah, hana geujaweueb sapeue-sapeue watée nyan lé mak Nabi geutanyoe. Soe nyang hana até kakak, 2 buleuen lheueh tameukawen, 3 buleuen lheueh tameukawen, meulinggai lakoe. Lakoe gét akai, duek lakoe nyang hana gét akai meulinggai kamoe jih. Ya kan? Geutanyoe meulinggai lakoe, kamoe keuh han? Mo, kita kamoe. Kamoe. Tapi meunyoe meuninggai lakoe tanyoe, lakoe tanyoe, ya, lakoe tanyoe, woe idang sipak tanyoe tiga, woe mak tanyoe kupi campa tanyoe tiga, kemudian tiep malam keunong teunak tanyoe, beulanja hana imita. Kemudian meunyoe lakoe nyang model lagée nyoe, na weueh tanyoe? Na weueh tanyoe? Ha, bingung, ha? Dengar dia. Lakoe model lagée nyoe meulinggai. Meuninggai. Na kamoe? Nyan nyang han peudeh. Teutap kamoe. Cuman mo nyoe na dua jih, na mo seudeh, na mo untông. Man teugantung tanyoe peue mo seudeh, peue mo untông. Tapi meunyoe model nyoe lakoe lôn yakin untông. Mo tak mo? Pakon teulat dah deungon, ya Allah. Padahai nyoe awak jiôh, tiba muda, teuma-teuma meukawen lagi, nyoe ka maté, nyoe, cok, ya Allah. Agak lagée nyan, sebab lagée nyoe. Kulit luar itu tak menjadi patokan dasar sebenarnya menilai batin seseorang. Nah, lagée nyan. Tak ada, tak jadi patokan dasar wajah yang cantik itu juga batinnya cantik sebagaimana rupanya yang cantik. Dan hana mandum ureuëng nyang agak-agak itam-itam malang nyan até pih itam, ha. Lagée nyan. Tapi nyang paleng lagak toh, wajah lagak, até lagak. Nyang paleng hanco lheueh itam brok lam. Wan-wan até hanco. Ha, lagèe nyan. Dak. Kon na cit biasa lagèe nyan. Na sidroe agam meuninggai inong. Sedih dia, menangis dia. Sedih. Kemudian uroe nyoe meuninggai mulai singoh beungoh, tipuhôi jak bak kubu. Poh sikureueng beungoh ka trok bak kubu, imè ié saboh cerek. Inoe cerek peue nan? Cerek. Ciri. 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 Ciri kon cerek ai, nan jih. Imè ié saboh cerek, jak keunan jak sira. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallaha saraha wa barakallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Jak siram kubu inong. Beungoh singoh ijak lom, beungoh lusa ijak lom, beungoh lusa raya ijak lom. Lewat saja bak kubu, bak binéh takalon lakoe nyang ban meuninggai nyan. Uma ya Allah, seutia that agam nyan ya Allah. Dari donya kon sayang keu inong sampai ka meuninggai mantong jak sawu-sawu. Meunyoe lakoe lôn lagèe nyan ya Allah, seunang that até lôn. Lakoe lôn sang bèk meuninggai, meunyoe donya mantong ka kayém tinggai lôn. Tapi untông lôn singoh ya Allah, lagèe nyan. Tapi kalau lakoe gob gèt akai, gohlom teuntèe. Kadang ijak bak kubu sampai isiram, isiram, kadang kubu bagah itimoh lalu. Supaya timoh meukawen pula. Aduh, oh, ya, saudara, no. Tapi makanya kita jangan tertipu dengan kulit luar. Ini yang pantangnya kita. Dah ya? Dah, tahu tak tu? 9 bulan 10 hari, Aminah ketika itu mengandung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa didampingi oleh seorang teman, yaitu suami. Karena itu ngon lé lakoe, cit tan lé lakoe. Maka sebenarnya kesedihan ibunda Nabi itu sudah cukup membuat kita yang tanyoe inoe kakak meuninggai lakoe, ternyata sudah lebih dulu ibunda Nabi mendapatkan ujian tersebut. Nah ya, nyoe punya pukong-pukong hati nyoe. Bèk ka tapeugah lakoe ayah hana. Bèk ka peugah lakoe hana, meunyoe lahé aneuk singoh hana tapeurumoh, hana tapeudidik, hana jikali nyang saleh. Nabi Muhammad 2 buleuen geutinggai lé ayah mantong dalam kandong, tapi bisa menjadi rasul, seorang manusia yang amat mulia di atas permukaan bumoe nyoe. Maka hana tutup kemungkinan, walaupun kalian ditinggalkan oleh suami kalian, boleh jadi tinggai udép maupun tinggai maté. Insya Allah kakak, meunyoe na keyakinan dalam batin tanyoe, aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh atau nyang salehah, akan tercapai adanya. Insya Allah. Hana, hana, hana saboh jaminan aneuk nyoe jeuet keu ureueng. Hana saboh jaminan aneuk nyoe jeuet keu aneuk nyang saleh, tergantung bak na ayah ngon hana ayah. Ramé ureueng nyang na ayah, tapi menjadi perampok di kemudian hari. Ramé, tak sedikit orang yang ditinggalkan oleh ayah semenjak kecil, tapi menjadi ulama besar ketika dia besar, ketika dia lahir ke permukaan bumoe nyoe. Makanya ibu-ibu nyang hana lé lakoe, ibu, ibu-ibu ureueng tuha, kakak nyang mengandung, nyang ka meuninggai. Hai kan? Berarti awai nyang mengandung, mau meuninggai lakoe, kalau awai meuninggai lakoe, kalau nyang mengandung, nyang ka laén bantu. Bukan? Bersabarlah kalian, karena ujian yang Allah berikan kepada kalian akan ada hasilnya nanti ketika anak kalian lahir, Allah sediakan untuk kalian. Ha, sabar kalian, sabar kalian. Bèk ganggu lakoe. Kecuali lakoe gob nyang ka meucie ngon inong. Nah, duda ngon janda itu biasa itu. Dah ya? Kan? Nah. Bertepatan 9 bulan 10 hari. Bak watèe nyan kakak ibu, bak 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Ngon izin Allah, bak watèe nyan lahé keuh Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngon izin Allah keunoe u permukaan bumoe. Nah, meunan. Lahé Nabi Senin. Isra wal Mi'raj Senin. Wafeuet Nabi nyoe Senin. Ban lhèe Senin. Lahé Senin, Isra wal Mi'raj, wafeuet Senin. Cuma nyang na agak beda itu, wafeuet Nabi tanyoe Senin, geupeukubu jasad Nabi tanyoe nyang mulia lé para sahabat, meunyoe dalam riwayat geupeugah bertepatan pada malam Rabu. Malam Rabu geupeukubu. Ha, lagèe nyan. Ya, ya. Trép dah tunggu. Pakon trép dah geupeukubu, Senin meuninggai sampai Rabu tiga. Pakon hana Senin meuninggai, malam Selasa geupeukubu. Atau teupeu Senin geupeukubu, meunyoe beungoh meuninggai. Pakon trép dah, bapak kubu na lôn inan. Lôn na lôn inan, maksudnya. Pokok jih, Nabi tanyoe wafeuet Senin, dikebumikan bertepatan pada malam Rabu. Bak malam Rabu dikeubumi. Man jeuet tapeutrép lagèe nyan Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Pakon bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet? Bukan karena cocok Nabi. Beda jasad Nabi ngon jasad tanyoe. Tuboh tanyoe ngon ibu bapak hana peuprom dua malam, masak. Tuboh Nabi geupeumulia lé Allah Taala. Pakon? Karena watèe udép meungandung roh nyang sangat mulia. Meunyoe tuboh geupeumulia lé Allah Taala, tak membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ikuto keunan, lalat hana ijong keunan. Meunyoe tuboh tanyoe ujoe prom dua malam, hana lalat ijong. Ka mana lalu nyan? Nyan maksud jih. Makajih bak tanyoe umat, na padub-padub boh hal geuyue beubagah lé Nabi tanyoe. Pertama, meunyoe ka trok watèe seumayang, seumayang beubagah. Sebab meunyoe peulom ban-ban seumayang, untuk takot tinggai seumayang nyang ka na. Jadi meunyoe ka trok watèe seumayang, seumayang jih, walaupun nyang sibuk. Nyoe hai di untuk pekerja tanyoe kaya dan di piôh, kemudian seumayang. Kemudian lihat asar seumayang, maghrib seumayang. Beda putrek, kalau tak putrek, takot untuk tinggai seumayang nyang ka na. Ha, geuh nyan. Kayaknya adik-adik lôn seumayang bèk tinggai, boh. Walaupun tanyoe meu'en layang, seumayang bèk tinggai. Salah kamoe meu'en layang, Teungku? Ha. Jadi kiban cit, Teungku? Supaya tanyoe layang beumeuteumé, desya tanyoe hana. Nyang pertama, bagi ureueng nyang gohlom meukawen, seumayang tanyoe bèk tatinggai. Nyang keudua, meunyoe tanyoe ka lheueh meukawen, beulanjai rumoh beuna, seumayang bèk tinggai. Geutanyoe meunyoe ka na beulanja di rumoh, nyan tajak seumayang tajak. Seupôt tawoe malam jih hana masalah, meukeun ka seumayang keunan. Kaya dan Teungku, ikat bak paténg siat, seumayang. Peugah bak ngon dia, kalau layang siat. Pokok seumayang. Meunyoe teukeudi kuwoe seumayang teuk layang tu hana ni layang ka tinggai, ngon layang dah habéh. Ngon layang. Ibu-ibu kalau nak seandai jih kakak-kakak ibu-ibu ya, lakoe nyoe meu'en layang, beulanja na ijok geutanyoe. Nyoe péng dek uroe nyoe beulanja kah 200. Lôn kujak meu'en layang. Na beungèh mak nyoe? Ha. Tengok, tengok, tengok. Tengok. Hana beungèh. Sebab awaknyan hana peureulèe tanyoe, peureulèe péng. Geutanyoe dak hana rumoh jeuet, asai na nyan. Na beungèh inoe nyan? Tapi kada pi tanyoe. Macam lagi kami di. Nyoe lheueh keujahatan beulanja hana meu'en layang mangat atau nyoe. Meunyoe model nyoe lakoe, meunyoe model nyoe lakoe, bèk inong, bèk inong, bèk inong lôn peugah, bèk inong tanyoe. Bidadari geupeutrôn lé Allah Taala dari langèt, meunyoe ipeukawen ngon tanyoe, nyoe buet tanyoe, hana trok dua buleuen, ék badék bidadari tanyoe. Ubah tanyoe. Kan dak inong pintu abahan. Karena dia berharap kepada kalian, kepada kita seorang suami. Kon inong nyang mita beulanja tanyoe, inong tukang beurabé. Memang itu kodrat yang Allah ciptakan. Inong nyoe kon tukang mita, tukang beurabé, tanyoe tukang mita, tukang beurabé. Meunyoe tanyoe mita tapi hana tukang beurabé, mubazir. Ngerti kalian? Allah. Tenang dah hati. Jadi, bang, baik. Dah, ya? Baik, ya. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang beuna. Jangan kita bikin hidup ini lelah di permukaan bumi ini. Yang kedua, gila Nabi dia bagah-bagah peue? Meunyoe tanyoe na utang, ka na beulanja, jok laju. Jok laju. Mesti kita takut kepada utang, kakak abang. Jangan kalian biarkan utang di dunia ini tabayar di akhirat mahal harganya. Selicik apapun kita hidup di dunia, mungkin bak ureueng tamutang di meugeusé-geusé di meuplung-plung, hai teumé keu di gampông, sebiji zarah utang nyang na di dunia nyoe akan tapeutanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ingat itu. Maka meunyoe na timu péng sijuta, na utang tanyoe umpama 10 juta, setor ju 500 ilèe. Bancok 500 ilèe, bang. Na péng sijuta, nyoe kujok bak bang bandum untuk tu aneuk lôn maté, aneuk lôn hana tu'oh meumita lé. Nyoe kujok keu bang bandum untuk meuninggai inong lôn hana pat meumita lé. Baca 400 ribèe. Tinggai 500. Kadang boleh nukeu dah pakai cuci dalam pujuk dah. Bayi, bayi, bayi. Hana jitaneuk bayi lagèe nyan, teungku lôn peureulèe péng, teungku lôn teuma peureulèe péng. Meunyoe tateupeue peureulèe péng, soe nyang hana peureulèe péng lam donya? Mandum nyang peureulèe péng. Pajan hana peureulèe péng? Ketika mulut tersumpal dengan tanah. Kapan itu? Maté. Teuka maté bukan hana peureulèe péng. Aji keumanyét. Meunyoe mantong meumet-met, mata mantong inong-inong, teutap nyoe peureulèe. Tapi perlu kita ingat, kebutuhan kita, kita cukupkan, utang nyang dalam dunia tapeuselesai. Meunyoe maté deungon mantong lam keuadaan meuutang kakak, roh kita berada di antara langit dan bumi, tak akan pernah sampai ke tujuan kita. Auzubillahi min dzalik, ya Allah, ya Karim. Ulôn bayeue tuwoe di akhirat, Teungku, ka meuhayeu mi. Meuhayeu kiban, Teungku? Meunyoe na utang nyang sijuta nyoe di gampông, tabayeue di akhirat lagèe singoh, tabayeue di akhirat lagèe singoh. Nyan kiban? Nyan amalan tanyoe nyang ka geuteurimong lé Allah, nyan kita nyang tajeuet keu teumpat nyang tameuutang. Ka tanyoe hana amalan lé kiban, Teungku, desya ureueng nyang teumpat tameuutang nyang tacok keu tanyoe bri utang nyang na lagi. Oh ya Allah, ya Karim. Maka dengan demikian, jangan lari kita daripada utang. Meunyoe na raseuki, bayeue utang zakat. Kadang nyoe na cok simpan pinjam inoe, na cok koperasi, na cok koperasi inoe. Na. Na. Cok galak bèk. Hana? Hana apa? Na cit. Cobalah. Malah kata ayat meunyoe ka na péng bang bayeue, petak meunyoe na péng bayeue. Hana péng tu hana bayeue, hana péng dulu. Singoh, singoh daripada awak nyoe cok péng mujong leubeh gèt mudang bak syedara. Hana tajok tubu, kon hana ijok. Bèk tapeubuet syedara tanyoe nyoe. Kon hana ijok lé syedara tanyoe mutang tanyoe. Awak nyan. Hana ijok. Puji tanyoe blu. Di utang han tabayeue. Nyoe nyang masalah. Bèk tapeusalah kon hai tem tudong tanyoe. Ramé nyang tem tudong tanyoe kakak abang. Ramé. Syedara teuh ramé. Tapi hana lagèe janji lagèe tudong. Mutang bak keudè lagèe nyan cit, udah kan ada nyoe. Bak keudè nyoe dah mutang, mutang apa, mutang bak keudè laén. Apa meujahanam dah buat ah? Nyang peugah lé cak lagi utang, lagi utang, apa yang kau? Watèe mutang keunoe, kenapa keunoe? Kon lagèe nyan lagi. Coba kita berlaku jujur. Coba tausaha utang bak syedara beusama lagèe tausaha utang nyang na bak bank. Insya Allah mubungong hana nyang bantu dah. Bak bank pakon, tausaha habis-habisan, takot icok ada tanyoe. Angguna tanyoe. Kon nyan? Bak syedara pakon tausaha, hana sapeue na. Hana icok jaga. Ka péng leubeh. Kon nyan jih. Meunyoe ka tiga tapeungeut syedara tanyoe, meureutôh uroe hai peuduli, hai patéh lé geutanyoe. Pakai nyan abang-abang, coba. Nyang mutang péng bang, mambantu lôn péng 5 juta bang. Insya Allah buleuen ukeue lôn jok. Oke. Jok 5 juta. Buleuen ukeue hana péng lôn kiban. Jak bak bang, bang, bang. Kasihlah waktu saya seminggu lagi bang, belum ada rezeki. Ye. Seminggu hana cit nunggu. Bah. Mau ho dia, bang. Mau ho dia. Ye. Peuet uroe gohlom na péng, uroe gohlom. Bayi dia. Dak ngono awak jih ka mutang lagèe nyan cit. Tabulok cit. Bayi. Sebentar ka bayi, timbul nyan lagèe na. Bang, mantong ka 5 juta nyang lôn bayi bak bang nyan, bang. Mantong pakon, bang, lôn siat bang, di ada mampu puja, bang, ku mita Honda saboh. Gèt, yo dah. Kon hana ureueng bantu tanyoe, bang. Pakon jinoe gob ka beu-o dibantu lé jok utang pakon. Keutika jak meununggèe ka tanyoe mak jikeubutoh. Gaji mah tukang atah barang. Tidak lakèe péng-péng tanyoe. Tanyoe juga masalah. Meunyoe awak bank pakon jijok jijok beliau. Awaknyan jika tidak meununggèe keunoe kon awaknyan jak. Toh jih polisi. Bah datang perang, dibongkar lé. Patah bagian rasa. Ha? Tapi mereka coba kalian bikin, coba kalian bikin supaya kita itu tak tertular. Pokoknya tertular. Ya kan? Hana roh kepada barang yang haram, coba kita bikin cara bayar utang kepada bank itu sebagaimana kita bayar utang kepada saudara kita sendiri. Insya Allah, ramé saudara yang utang bank namanya. Jadi, pura-pura tuwoe ngon Allah Taala. Kok hai tem bantu, bèk tapeubuet syedara tanyoe. Bèk tapeubuet syedara tanyoe. Nah, ya. Jadi, kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe, geukheun lé Nabi tanyoe. Geuyue peugah-peugah peue? Meunyoe na aneuk gadih di rumoh, ka trok masa untuk peukawen, na ureueng teuga, hambô ju. Ju, ju. Hana peue-peue teuh. Hana peue-peue teuh. Jinoe ka KUA padum umu 19 thôn, tamat SMA, na ureueng teuga, hayak ju. Bèk tapeuteuh-peuteuh. Lôn peukuliah aneuk lé teungku. Lôn selesai kuliah. Watèe lheueh awak nyan peukuliah, teungoh péng gaji kuliah, hana ijok jih keu awak nyoe. Kalon keu aneuk padé. Teukeudi na keureuja, meunyoe hana, ho lagèe nyoe. Aneuk inong nyoe kata abang sahabat bandum, apabila na di rumoh tanyoe aneuk inong bermaksiat dia kepada Allah di luar sana, belum kita nikahkan, dia bermaksiat hana tajaga, maka dosa yang dilakukan oleh seorang anak akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya di rumah. Walau teuteungoh-teungoh, aneuk maksiat, dosa dan dosa aneuk nyang peubuet nyan akan ditransfer oleh malaikat untuk kita. Berbeda dengan anak laki-laki. Maka, dari ubit tapeurayeuk, ka hék tapeurayeuk, adak jeuet. Bèk teutamah-tamah desya nyoe. Cara jih kiban, na ureueng teuga peukawen. Meunan tapeukawen, tanggong jaweueb tanyoe ureueng tuha teuh aneuk inong watèe nyan ka tertunda kepada suami. Mita glah nyoe. Mita glah. Na ureueng teuga dulu. Nyang peugah. Hana peue-peue. Nyoe kah daun teuka, oh, kah. Cit lôn di rumah, hai, tu, ha? Jadi, oi. Meunan qabiltu nikahaha, qabiltu nikahaha bi mahrin ahmara halalan, lôn teurimong nikah aneuk bapak pulan ngon jeulamé seukian tunai. Tapi sah. Kewajiban seorang orang tua tertunda kepada seorang suami. Bila dia bermaksiat kepada Allah, suami yang akan bertanggung jawab di kemudian hari. Makin bagah tapeukawen, makin bagah glah tanyoe. Bagaimana aku peugah tu? Ilôn aneuk lôn ka umu 30, nunggu gohlom na, umu teuga nyan kiban tu. Nyaram! Padahai bak lôn mah. Tidak lah. Kau cari-cari lah linto ya. Kalau si meuhai lagi ramé, kalau tu. Ramé lah, ya. Ramé yang macam. Hujan banyak. Nam tengok ya. Baru 15 manyam, hangkot tu agam. 15 manyam tadi. Kayaknya adik-adik yang muda-muda ni, ha, meukeureuja nyan. Bèk lalè. Bèk lalè. Cit bèk lalè. Patéh lah. Dilamé hai boleh. Pak nyoe kana juga meuhan patéh. 10, 15. Inoe na mantong nyang dilamé limong manyam? Ha? Kena lé. Meunyoe 10? 15? Meunyoe keunoe 15, na peue bata tu? Oh ya Tuhan. Meunyoe 15 manyam dek, meunyoe kali tujoh, kali tujoh. 75 butir. Tujoh kali 75. Tak peugah 100 juta di peurumoh lah. Tak keuneuk meukawen, meunyoe nyoe jameun geulap péng 150 juta. 150 juta, icon ida deme. Ha. Meusuda tunai itu. Ha. Makanya awak nyak keureuja. Pada yang muda-muda, jangan sampai nanti kalian nanti kan ketika sampai waktu menikah nanti uluhanlah. Ayo. Tapi bu kamoe di ayah Abu Chandra. Ka hék dak kamoe, ka hék dak kamoe peuraya awak nyoe dak jih, dak jih, kalau bisa, kalau bisa. Carilah sendiri kalau kita ingin menikah itu. Minta kerja. Bapak lôn nikah tunggu bapak, bapak lam gampông tu nyoe. Dia lam gampông Hana mah. Teulawah ni, dia kerja ni, bawa semen ni. Tan kerja. Oh, lam dah, tahu buat ni. Nyang peugah teungku. Lileh ni. Anak aku tengok tu ya. Oh, nak apa dah? Oh, tu. Saya marah, oh. Ya. Ada apa? Saya? Mita. Kali kamoe mita teungku, tapi kon kamoe cuma teungku kiban mita noh. Kali kamoe usaha teungku, usaha noh. Sebab raseuki dan jodoh hana mesti dari Tuhan. Hana mesti dari Aceh Besar. Kadang raseuki nyoe di Banda Aceh, kadang raseuki nyoe di Lhokseumawe, kadang raseuki nyoe di Aceh Timu. Hana mandum unggul Aceh Besar, raseuki di Aceh Besar. Geutabu lam Allah Taala. Nyang tamita nyan kon raseuki, teumpat geutabu raseuki tanyoe lé Allah Taala. Kadang u Sabang, tapi bèk tuwoe-woe. Bak ramé ureueng jak u Sabang, payah iwoe. Ya kan? Kadang u Sabang, nyan mita kadang u Sinabang, Simeulue, kadang Aceh Singkil, kadang di Aceh Timu, kadang di Aceh Utara, kadang di Aceh Pidie, kadang pat lom, kadang trok u Malaysia, pakai paspor beurangkat. Bèk payah, payah nyoe. Mita raseuki. Kawin. Gaya lagi. Bèk tapike raseuki nyoe u Aceh Besar, u Aceh Besar. Nyoe buka keudè macam tu nyang budak. Meunyoe kon nyoe raseuki nyoe, dak lhèe boh, peuet boh, limong boh pintoe dak buka keudè. Tiweuet tanyoe bak tu dah. Masa muda. Jadi kiban cit buku, mita raseuki nyoe, mita apa lagi? Man jadda wajada, man jadda wajada. Ingat saboh cerita. Nyoe cerita nyoe kan ulang-ulang sampaikan, tapi mudah-mudahan ini pembelajaran lah. Dah ya? Dilèe na sidroe aneuk muda, woe dayah. Woe dayah. Jadi, ka 15 thôn di dayah, kon ka jiwoe. Baru umur 15 ka woe dayah, ka umur ka 15 thôn di dayah, kon ka umur 30. Jiwoe. Trok u gampông. Biasa jih aneuk dayah nyoe watèe trok u gampông hana keureuja di dayah, hana soe beurani jok keureuja. Keunong bajèe kuku, keunong kupiah, keunong di dapur lagèe nyoe. Tajak lakèe woe tumen bak goe. Hana ibi. Bang, banyak keureuja dan bang, utara dan hana péng jinoe. Peue keunan awak nyan? Teungku, hana cocok teungku keureuja lagèe nyoe, teungku nyoe keureuja kudong. Nyoe bah keu kamoe nyang peubuet, raseuki teungku ka geujamin lé Allah Taala. Ata raseuki teungku lom geujamin, ata awak nyan hana jamin. Dan mita keudeh mita tan. Ipike teungku woe dayah nyoe kakak mangat dak udeh. Padahai kamoe rukok lam asbak nyan habéh puténg kamoe sambung nyan. Nyoe peungalaman kamoe nyang dari dayah nyoe nyang muphom nyoe. Bukan enak kami woe di dayah nyan, kon mangat. Ketika kamoe kunci kamoe kaya, oke, ketika kunci kamoe hana, kamoe minta-minta bak kamoe sagoe jih. Kadang rukok belum mubak-bak kamoe mantong. Hana péng, meunyoe honda kadang bak ayah kamoe lakèe. Tak tahu kami dunia luar bagaimana, sebab kami biasa di dayah sana. Maka meunyoe na abang-abang nyang na keureuja bang, kadang teungku agak tadi mohon laju pakat keureuja. Sayang tanyoe, weueh tanyoe, weueh. Lagèe nyan. Dah. Lagèe nyoe peutunggu nyoe bunoe ka 2 buleuen di gampông. Hana teuma keureuja, ureueng meuninggai bidan. Meunyoe na lé, kon lapang nyoe. Kita doa tu, jak malam sa, malam dua, malam lhèe, kon na cit 20 ribèe. Longkok. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya. Nanti kita doa tu pada nyek, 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 nanti tinggal takut, rukok berat. Oh, gagah dah, ya. Oh, 10 ribèe, 15 ribèe, 10 ribèe, 5 ribèe. Biar ndak dia punya. Lih meudoa dia le, le. Nyoe teungku, teungku meudoa, nyoe teungku kon lakoe lôn teungoh jiwoe dari Malaysia, teungku dak cit beuseulamat, jak nyoe-nyoe teungku. Kemudian aneuk lôn nyang teungoh ikot polisi, teungku dak cit beulewat, teungku meudoa. Teungku na boh ibloe di Uli, jadi lakoe lôn, lakoe lôn Teungku dak jeuet dan dak jeuet, Teungku, dak jeuet beuna raseuki bak boh nyan Teungku. Kemudian nyan na restoran saboh Teungku, teungoh kamoe peureusmi Teungku, punya sangat rat resmi Teungku, dak jeuet dan beutôi buka até keu kita jak keunan Teungku. Gét teungoh Teungku. Kemudian keunan Teungku kan beulapang kubu yah lôn, beulapang kubu mak lôn, Teungku, kubu mak tuan lôn, ayah tuan lôn Teungku. Beuet teungoh Teungku. Apa namanya? Kemudian Teungku sama dia Teungku, dak jeuet Teungku kan kamoe meudoa tu kamoe nyan beuseulamat iman dunia dan akhirat Teungku. Teungku boh i babah Teungku. Putéh nyoe, putéh. Wallahu ahad, Allahu samad. Até meudoa lagi keu Allah lé. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Maka dia dah, dia dah. Lagi keu Allahumma lé. Dah habéh doa-doa mandum, dia baca buku, dia dekat. Waktu. Malaikat kalau kita doa. Ilmu malaikat, ya, juga. Ika mau hana tunggu. Meunyoe hana ka mak wajar, ka maklum, kamoe dah hana awak nyoe jumpa, hana masalah. Nyoe masalah doa lé, ngomong boh na. Pernah putus ke memang tu. Ah, Teungku, kamoe ituram nyan, Teungku, kamoe ituram nyan, tak ada ipeugah masalah nyan, Teungku. Awak nyan ikat-ikat beutôi, ikhlas tu. Hana ipeugah masalah nyan, Teungku. Beutôi, hana ipeugah, ma pandai ipeugah. Nyoe Teungku inoe ipeugah masalah nyoe. Sama lagèe nyoe di gampông Abu Haji. Hana ipeugah masalah nyoe, sabab idéh lôn baca doa. Sama lagèe Teungku nyang ipeugah masalah nyoe. Maka ilôn nyang peugah. Teungku-teungku nyoe kan dak kan peugah nyoe. Neuhayak di Teungku, neuhayak di Teungku. Ya, dak kamoe kurang dah. Tambah di Teungku. Dah. Dah ya. Dan kaya. Nyoe dikaji na aneuk inong bagah-bagah. Bagah-bagah, bagah. Nyoe jadi mangkat. Jadi aneuk muda nyoe bunoe, aneuk muda nyoe bunoe. Pada ibu kota gini. 20.000. 20.000. Duduk. Dek Zul, duduk. Sudah mati. Duduk, duduk, duduk. Lagèe nyoe tapi hana peue-peue. Supaya tameukawen. Kadang kita meukawen, tapi dia maknanya sudah dua. Dah saya meukawen mama. Duduk, eh. Nyoe lheueh péng tai lakèe meukawen, dah kotan tiang dan bengok. Mak. Mak pun seulamat tu, Mak. Seulamat pun, Mak pun. Nyoe meunyoe lagèe nyoe keuadaan, Mak, nyoe bukan nyoe di media di Aceh, di Aceh Besar nyoe, Mak, kau lagak-lagak dan inoe kan ulôn jibak kupiah nyoe, Mak, tutup di dapur, Mak. Dak lagak dan inoe nyoe, Mak. Ka hék dak mak peubuet lôn, Mak. Ka hék dak yah peubuet lôn, yah, yah, mak peukawen lôn, Mak, mak peukawen lôn. Mangat seulamat, Mak. Mapéng bom pokok mak meukawen. Eh, sebab itanyoe dek nyang mangat lakèe meukawen, oh, bak mak tanyoe. Bèk bak yah tanyoe. Meunyoe bak yah lakèe meukawen, maté rasa tanyoe ureueng. Oh, bak yah, oh, bak mak tanyoe. Sebab yah tanyoe geujaweueb ngon akal. Mak tanyoe ngon perasaan. Beda sekali akal dengan perasaan. Yah tanyoe geupike ngon akal. 20 thôn ukeue geupike lé yah tanyoe geutanyoe. Padahai tanyoe ka teuntang udép 20 thôn ukeue. Tapi lam ulèe yah nyoe ka na. Ya, lôn keuneuk meukawen ya. Manyak apa benda? Oh, bèk benda ulah meukawen. Ya, anu sikit bai meukawen, kayak teman juga, betul kan? Nyoe jawaban kok mati kata ni. Pulang tang sitan, kata dia, udah, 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 numpang inan. Punya bak-bak tengah. Ma. Mak peukawen lôn, Ma. Takot hana seulamat lôn, Ma. Peumaneuk ubit that mantong, Ma. Aneuk mak cit jih dimiyueb lôn, Mak, ka dua boh aneuk lagèe. Mak peukawen lôn, Ma, takot hana seulamat lôn bak gampông, Ma. Jikeumbeng keungoe. Mak péng na kan? Teuteungoh ka na bak lôn, Ma. Mak teuteungoh di? Mak lakèe tulông bak ayah. Nanti malam aku jaga balik, ayah. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah bak ayah tanyoe ka jeuet. Pakon? Karena ayah nyoe yo keu mak. Sekuat apapun ayah kita, meunyoe ngon mak tanyoe, laén ayah. Ada ayah keuneuk tumbuh. Meunyoe ngon inong hana peue. Kecil. Oh ya Allah ya Karim. Beudé na bak jaroe, meunyoe ngon inong. Hana peue kecil sampai na. Tumpu kena cit gati mimbar, ha? Kena di mimbar. Tak kena kutak, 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 kena kutak.